ĩmwe. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Nĩ wĩkwatyo kana mwendwa mũsyaĩĩsya watinda nesa kona yonthe vala wendee na kwĩloela kĩsese kĩla wĩ vata nakyo kya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ĩndĩ nĩ Wakyumwa, na Wakyumwa ta kĩthĩo twĩthĩawa na kĩlungu kĩ mwanya kya ũteti kĩtawa Ĩkũmbĩ ya Siasa, vala mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩkwete aeni kĩvathũkany'o nũkwĩthĩwa ũimamanya o sekondi mbũthũ syũkĩte. Ndeleva wa kĩlungu ninyie Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ĩndĩ ũmũnthĩ twĩneenea mũno ĩũlũ wa ngwatanĩo ya ndongoi sya Ũkamba, mũno mũno twelekele vaya ũnyuvaninĩ mũnene wa 2022. Na nĩũkũlĩtye we mũsyaĩĩsya wa ndeto, sisya woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa ngwatanĩo ya atongoi maitũ ma Ũkamba. Twĩ na atongoi anene nthĩnĩ wa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba, o na ala matangasĩte kwĩtya kĩvĩla kya president mwakanĩ ũsu twathi. Kwoou no ũvikie na kũneena naitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye, vala nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa Twitter @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na nthĩnĩ wa namba ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915, 23915. Tũma woni waku, ũkũlye makũlyo ĩũlũ wa kĩla tũkwĩtha twĩneenea na aeni ala nĩ namo. Na o ĩngĩ nthĩnĩ wa YouTube yitũ nĩ Mũtongoi TV Official. Enda vau ũsubscribe, na twĩ live nthĩnĩ wa YouTube na nthĩnĩ wa Facebook na nthĩnĩ wa website yitũ ya www.mutongoitv.co.ke. Tũtambany'e nginya mũthya wa kĩlungu vaya mwendonĩ wa saa 5:30. Nĩnaũthokya na moko elĩ mwendwa mũsyaĩĩsya. Na yu atongoi nĩnaũmũthokya nthĩnĩ wa studio, na nĩenda twambĩĩe o vaaya ũvikĩe na kwĩtha wĩtavya mũsyaĩĩsya nue ũũ. Ĩĩ, nĩ asante. Nyie kwa masyĩtwa nĩtawa Stephen Nzua Manthi. Nĩ MCA wa kĩlio kya Ekalakala Katini Ward, na chairman wa finance katika mbunge ya Masakũ. Na ĩndĩ kĩkethya andũ ma Ekalakala, ma Masakũ, Ũkamba, na Kenya yonthe vala yavika, ala methukĩĩsye kĩsese kĩĩ, tĩ ĩmwe nenyu kenda kũvika mũminũkĩlyo wa kĩlungu, kenda ĩndĩ tũneenanie sya mũsyĩ. Ĩĩ. Karibu sana mheshimiwa. Tuke katikati. Asante sana. Nasye, oĩ kwa masyĩtwa nyie nĩtawa Aldrin Vundi, kana ĩsyĩtwa ya kĩsiasa, Katethya. Nasye kana Katethya, tondũ wĩsĩ former MCA aspirant Ngutani Ward, Kitui County, Mwingi West Constituency. Karibu. Kenda ĩsa kĩthito twasemezana maũndũ aa ma Ũkamba. Ĩĩ. Yes. Karibu sana bwana Katethya. Nakwa nĩtawa Mheshimiwa Moses Banda kuma Kitui County, na kwa oyu nĩ coordinator wa Hustler Movement Kitui County. Na nĩthĩtwe ngĩũngama ta kĩvĩla kya ũmbunge kya Kitui ya Katĩ kwa kyama kya Jubilee 2017, na nĩ chairman wa Jubilee Kitui Chapter, na oyu nĩ director at Kenya Post Bank, presidential appointment, na no o business man consultant in the field ya banking and finance in Kenya na Sub-Saharan African region. Yes. Kwa nĩ pleased mũno kwĩthwa nĩ vaa ũmũnthĩ. Ĩĩ, atongoi namũthokya mũno nthĩnĩ wa studio ĩĩ, wĩ mwĩ anĩe. Vaa Mũtongoi TV twasya nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba, na mwendwa mũsyaĩĩsya nĩngwĩsa kũũnenga mwanya wa kũkũna simũ. Namba sya simũ nĩtũkwĩsa ĩthĩa twĩmwĩkĩĩa vau kĩoonĩ, nĩ kenda naku wĩsa ĩthĩa nĩwaumya ũneeni waku. Ithyĩ twĩneena vaa naku nĩwavikĩe na kũneena, nũndũ kĩĩ nĩ kĩlungu kya kũneenany'a, twĩneena naku ũineena. Na yu atongoi o ĩmwe ĩmwe tũyambĩĩa, nĩenda twambĩĩle o vano, nũndũ ũmũnthĩ twĩneenea mũno siasa sitũ sya Ũkamba na ngwatanĩo. Vaa twendete 2022, nĩmũneethiwe mwona kĩla kĩneendeeie, maũneeni ala ndongoi siendee na kumya, mathikonĩ ma mũtũtia Mheshimiwa Kalembe Ndile, nũmwona ndongo ũndũ inaneenie. Lakini ĩkũlyo yakwa ya mbee nĩ kana siasa sya Ũkamba twelekele va, nũndũ wasisya nthĩnĩ wa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba, twĩna atongoi. Mheshimiwa Kalonzo nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper. Twĩna Mheshimiwa Muthama, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa UDA. Twĩna Gavana Mutua, ũla nĩwe mũtongoi wa kyama kya Maendeleo Chap Chap. Twĩna Gavana Kivutha Kibwana, na onthe nĩmatangasĩte kana nĩmakwĩte kĩvĩla kya president. Ndiambĩa naku Mheshimiwa, siasa sya Ũkamba twelekele va? Nũndũ ũseo, na yu nĩ kũlyo ĩseo, na kĩla ngwenda kwasya nĩ kana ve kĩndũ kĩnawetiwe nĩ mũtongoi ũmwe mathikonĩ asu ũkũweta ma Mheshimiwa Kalembe, kĩla kĩkĩwe vendeka ngwatĩanĩo. Nĩvenda, na vala tĩvavikiwe nĩvenda andũ makwatane vandũ vamwe. Akamba nĩ kenda tĩmbwe na bargaining power. Nĩtwonete isio ingĩ sya Kenya ũndũ andũ meĩkala. Na nũndũ twaanĩka kana mwaanĩkonĩ, at the end of the day, tũkakĩta kwasya, wasisya na siasa sya Kenya na history yasyo ũndũ yĩilyĩ, nĩ kana mwataanũkana, vai mũndũ mwatĩĩaa, na no kĩndũ kĩ apply ona kũũ ground tĩ, ona itũ, ĩla twĩ TV ĩla ũkũya nthĩ. No mbaka ũkekala ũkwatanĩtye andũ ma isio syaku, nĩ kenda wĩthĩe meũneena wasya ũmwe. Anytime wavingwa space ya kaũ katika siasa, wĩthaa wavingwa ona kwasya maendeeo. Lakini andũ makinyĩte lainĩ ĩmwe maineena na wasya ũmwe, wĩthĩawa na kũbargainia syĩndũ sya maendeeo kĩ laisi. Kwoou woni wakwa na wendi nĩ kana nĩtaĩlĩte ũkwatana ta mbaĩ, na tĩĩsĩla nzĩa ĩmwe. Nĩketha ĩla kũkwĩtha kũineenanĩwa katika national cake, andũ twĩna mũsumbĩ na tũtena mũsumbĩ, vena uwezekano wa kwĩtha twĩna that bargaining power ya kwasya ithyĩ kwitũ Ũkamba twenda ũna na ũna na ũna wĩthĩwe na ũyoneka nũndũ wa kĩkavũ kyu kitũ kĩkwatanĩte vandũnĩ vamwe. Ĩĩ. Nĩ mũvea nũndũ wa woni waku. Ndikwa kwa ũkatethya, naku woni waku nĩ va ĩũlũ wa kĩu, siasa sitũ sya Ũkamba nĩsyo ithyo twĩona ũndũ kwĩthĩtwe na ngusanĩsyo. Ũyũ ayasya ninye ndonya, ũngĩ ayasya ninye ndonya, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Bwana Erastus, nambĩĩe na kwasya kana o tondũ nĩthĩĩtwe kĩseseni kĩĩ kya Mũtongoi TV, nĩngũneenea syĩndũ very critical katika advancement ya siasa sya Ũkamba. Anasya kana siasa nĩ art of war. Na to some extent, yu ona wasya ala metawa political philosophers, imakwĩaa kana it's either deep seated, no mpaka vethe ve interest syĩthĩa ikũkitĩwa, no mpaka vethe na interest yĩse nĩ kwĩthĩa ikũkitĩwa ikenda wĩse kwĩthĩa itwĩthĩa na term siasa. Nasya kai nĩthukĩĩsye moneni asu maneniwe na atongoi kya mathikonĩ asu ma our leader, that is late Kalembe Ndile. Na nethĩa vena thĩna, vena thĩna mũno vyũ. Naenda kwasya kana unity ya Ũkamba ĩthĩ ya unity ya purpose. Wona, ndikethe unity ya, nĩwie mũtongoi, governor Charity Ngilu yasya kana malea ũkwatana makasindwa ĩ Ruto. Nasya kana siasa sya Ũkamba syĩthĩe siasa sya ngwatanĩo, na ngwatanĩo kwĩsa kwĩthĩa ina purpose. Ndikethĩe twĩkwatana tũsinde ngania, tũtena a backing, kana tũtena ila purpose kũla kwĩ mwene nthĩ. Kana maũndũ ala twaĩle kwĩthĩa tũtonya kwĩka mwene nthĩ, wĩse kwĩthĩa twakita ũmembed katika the entire process. Lakini ti aĩ tũkwatane, aĩ tũkime mũndũ wĩtwa Erastus. No, no, no. Tiele kwĩthĩa purpose. Okay. Ũnasya Ũkamba, atongoi ma Ũkamba ala kũve vata wa ngwatanĩo. Yes, ethe kwatana. Makwatane nthĩnĩ ya ala mawonzu ma ene nthĩ, kana maũndũ ala mothĩny'a ene nthĩ. Yes. Bwana Banda, Mheshimiwa Muthama easya we na UDA nĩmevangĩte, nũndũ ndĩneena nake nthĩnĩ wa kĩlungu kĩla kĩnavĩtie wa kyumwa ũyũ ũngĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Nũneethiwe ayasya kana mo nĩmevangĩte na kũvikĩa na kwony'a Mũkamba nzĩa. Wasisya kwa woni waku ta wĩthĩĩtwe siasanĩ kwa ĩvinda yĩasa, ta wĩ nthĩnĩ wa UDA vo nthĩnĩ, twelekele va ithyĩ ta Akamba nthĩnĩ wa siasa? Asante. Wasisya siasa sitũ sya Ũkamba, siasa sitũ sya Ũkamba nĩsyĩthĩĩtwe siasa sya vinya mwingĩ mũno. Na nasya vinya nĩ mean kana nĩtwĩthĩĩtwe nza wa silikalĩ kwa myaka 10 yu. Nza wa silikalĩ kabisa. Na oyu Mũkamba nũkwĩkũlya akyasya ĩ, ethĩwa nĩtũkũka siasa sya 2022, Mũkamba nũkwasya nũkwenda kwĩthĩwa nthĩnĩ ya silikalĩ ĩva ĩsu. Nũkwona yu? Tondũ nĩwĩthĩĩtwe nza ya silikalĩ kwa myaka ĩana ata? 10. Na Kenya ĩĩ tũũneenea nĩĩvũthĩtye Mũkamba. Na nasya ĩvũthĩtye Mũkamba nĩkĩ? Tondũ Mũkamba ekaa ũtũmĩwa wese kwĩthĩa nĩwongela numbers sya andũ ala angĩ. Na oyu nzeve ĩla yĩvo Kenya nĩ nzeve ĩkwasya kana mũndũ ũla aĩlĩtwe kwĩthĩwa emanzĩwa ũtongoi, akyĩmanzĩa ũtongoi, ti kũtavw'a. Mũndũ ũsu aĩlĩte kwĩthĩwa emanzĩa ũtongoi akyasya, "Nyie nenda kyaũ kwa Kenya yakwa? Ndikwenda ũtavw'a nĩ kũnengany'a. Ndikwenda ũtavw'a aĩ ngany'a nĩwe ũtũngamĩe twĩ twĩ nzee, twĩka Akamba maĩlĩte kwĩkũlya, nyie ta nĩ mũndũ wa kawaida, nĩ kyaũ ngwenda? Nĩtonya ũtetheka asa kwa silikalĩ ĩla yũkĩte?" Na nĩwete ũu ngyasya kana ĩla twa siasa sya 2017, ithyĩ twĩ Jubilee, opposition, twĩkitaa na andũ ma NASA. Na andũ ma NASA maasyaa kana nĩmoseũvya silikalĩ yoo, Jubilee sya nĩkũseũvya silikalĩ yoo, na andũ menengane sera syoo. Na Jubilee yoka yasinda. Oyu NASA ĩsu tũmĩneenea 2017 ĩla twĩkitaa namo onthe me silikalĩnĩ. Na ala manendie silikalĩnĩ ya 20, ĩla twĩ nayo oyu, mauma upinzani malika silikalĩnĩ. Na atongoi asu anene me kũya ũlũ nĩmo manasongie malika silikalĩnĩ. Afuasi oo manatiwe vaĩ, o kũla matiwe, mayavika Canaan. Nũkwelewa nĩ wasya? Lakini ũitwĩka kwasya wĩ Mũkamba witũ, we ta wĩ Mũkamba vala ũkwĩthukĩĩsya, nĩ kyaũ ũkwenda ta mũndũ kĩtonya kũũtethya? Na nĩũkwĩwa Mũthama na ala angĩ makyasya ĩ, yo ĩ, ũla ũtonya kũseũvya silikalĩ ya Kenya ya 2022 nũũ? Nĩ ithyĩ Akamba twĩthĩwa twĩva? Ithyĩ Akamba, o na oyu no twĩkũlye tũkasya ala me silikalĩnĩ oyu Ũkamba, silikalĩ ĩla twĩ nayo oyu, andũ anene naaũ? Ministries ila serious ministries, interior, agriculture, nũkwĩw'a yu? Health, education. Isu nĩ ila syĩsĩkĩe nene na syĩ budget nene mũno. Vai Mũkamba wĩ vakuvĩ vau. Nĩ tũkwasya Mũkamba nũtiĩtwe nza. Nũtiĩtwe nza. Na nĩ tũkwasya twĩtĩkĩle kana nĩtũtiĩtwe nza. Na twĩkũlye, twĩkũlye, kĩtumi nĩ kyaũ tũtiĩtwe nza? Na twĩkeikite ithyĩ ene na kwasya atĩ tũvũe ngany'a. Wĩvũa ngany'a aume silikalĩnĩ nĩkĩ? Aĩ ũtũmĩtwe ũvũe ngany'a ndakaseũvye silikalĩ. Ye alea ũseũvya silikalĩ, ũla ũkaseũvya silikalĩ nũũ? Niwe. Nĩwe tũkyasya ĩ, nĩneewie andũ mananeenie mathikonĩ ma Kalembe. Lakini nakwa nĩkũlya ĩ, twĩthĩwe tũkyĩsilya ũvoo wa sera ĩndĩ waweta, ũvoo wa ideology sitũ ĩndĩ maweta, ũvoo wa philosophy itũ, kĩndũ kĩla kĩkũkũtethya mwananchi wa kawaida Mũkamba nĩ kyaũ? Aya, kwatĩĩa vu Bwana Banda. Ndisyoka kwaku Mheshimiwa, ve kĩndũ Banda waneenea kĩĩ kya Mũkamba kũtũmĩwa. Ũtonya ũkĩneenea ata? Mũkamba twĩthĩtwe twĩtũmĩwa kana kĩu nũlea nakyo? Nĩwĩsĩ kĩndũ kĩmwe, ĩla tũkwasya twĩ nza, kwasya twĩ nza, ndĩsĩ nĩmĩtũmĩa ata kwa Kĩkamba, lakini nĩ relative. Ata? Nĩwĩsĩ ĩla ũkwasya twĩ nza nĩ kũlingana nũũ wĩ nza. Nũndũ nĩneew'a aweta, nĩwe Bwana Banda aweta kwa youth nĩ docket nzeo. Ambapo kwa youth, o twĩ o nza nũndũ twĩ, NASA tiaĩ ĩtalikile silikalĩnĩ vyũ. Twĩ na Doctor Mercy Mwangangi, ũla ĩ katika department ya health. Wooka department ila ingĩ, department ila strong, ila syĩ mbesa, tondũ waweta. Twĩ na CS Wavinya, ũla pia nĩ ekwa transport. Ekwa transport. Tũiatiĩle mũno, ona kau twĩ silikalĩnĩ. Ii nĩ ivĩla tũvoyete. Kũu Mũkamba e silikalĩnĩ kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ. Ĩĩ, nĩtũlikĩte, nĩtwasisya ĩ progress. Nĩtũkwona some progress. Na ĩkyo tũkwasya ĩ, tĩkokita ĩla ĩngĩ tĩkosa, tĩketha ĩ nthĩnĩ tĩkamĩũnda ĩ silikalĩ. Etha oyu twĩna asu, na twĩna Kala, ala pia nĩ ma CAS. Yo tĩkalika nthĩnĩ tĩkembwa tĩ level yĩ ĩũlangũ, twĩtha twataini kyaũ. Isu nĩ imwe sya syĩndũ ila tũkwasya. Mavinda onthe, ĩndĩ tasya, nũndũ tũseũvya silikalĩ, Mũkamba w'onthe ese mpaka alike silikalĩnĩ. Aiye. Silikalĩnĩ nĩ ĩla twĩtha na representatives sitũ syĩ vaa silikalĩnĩ. Ketha nĩ sector ya health, na twĩna waziri kana twĩna CS katika sector ta ĩsu. Ketha twĩna CS katika sector ĩsu, tũ expect ũsu wĩ katika that position, kũsyokea andũ ala angĩ maitũ, nĩ kenda matonye ũkwata ũtongoi. Nĩtwĩthĩĩtwe na ndongoi mbingĩ katĩ nthĩnĩ wa Ũkamba, sya, twasye katika sector ya, twaĩ na Amũlinge, ala maandĩkĩthisye asikalĩ aingĩ ma Ũkamba. Twaĩ na former commissioner Kilonzo, twaĩ na ũngĩ vaa wa Masii, na nĩmaandĩkĩthisye andũ maitũ. Ĩsu nĩyo platform. Ĩla twakwata such platform ta andũ, nĩvo andũ asu maitũ masyokeaa andũ ground. Other than maendeeo ala tũkũ expect feasible kwoneka, nĩtũ expect andũ maitũ kũkwata empowerment na kũkwata mawĩa. Na nĩ kwĩsĩla atongoi asu. Kwoou woni wakwa nĩ kana ĩla tũendete vala tũenda ũthi, tũeke ũthi tũtiĩte andũ ala angĩ, tũende na andũ maitũ onthe. Tũeke kũaanĩka. Ithyonthe tũke vandũ vamwe nĩ kenda tũtonye ũvika kana kũvikya mbaĩ vala tũendete maendeeonĩ. Ĩĩ. Na tũinamba kũkw'a ngoo mũno, o syĩndũ ta imwe ila syĩkwoneka syĩkwa kũndũ kũla kũngĩ, no tũkũ anticipate no syũka. Na imwe no syũkĩte o kũu kwitũ Ũkambanĩ. Though ĩ face yĩ nthĩ. Na ĩkyo tũkwasya no mpaka ĩĩ. Kĩu nĩtũũneenea. Tũka ũkatethya tũ vau kwa Mũkamba kwĩw'a nza. Wamwĩthukĩĩsya Bwana Banda, nĩ kana Mũkamba nĩ ta wĩĩtwe, ethĩtwe nza wa silikalĩ mũno. Na wĩthukĩĩsya mheshimiwa vaya ena contrary opinion kana nũkwenda kwasya Mũkamba o nthĩnĩ wa silikalĩ kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ. Woni waku nĩ wĩva, Katethya? Nĩndasya kana Ũkamba, nĩw'o Mheshimiwa Mbanda asya va the last, like, 10 years. Twĩthĩe tũkũnĩtwe 10-0. Ona yu tũkũnĩtwe 10-0. Nũndũ wasisya katika maendeeo ala meke katika ngalĩko ila ingĩ sya Kenya, na wasisya maendeeo ala tũtonya kwĩtha tũneenea katika Ũkamba yu, that is Lower Eastern. Actually, we have, like, less than 10%. Na yu etha no tũkathĩe less than 10%. We say, saa ingĩ no mpaka tũneene in the interest of, in public interest, eh? Tũte ũkathĩĩa mũtongoi fulani, kwĩsa kwĩthĩa mũrengo mũna, mũtongoi fulani kwĩsa kwĩthĩa ndakũng'ang'ania mũkono. Yu in the interest of mawendi ala ma ene nthĩ, actually, twĩna less than 10%. Na isu imaanisha twĩ nza. Nĩu kwasya kana atongoi maile ku up their game katika table ya kubargain. Ũyũ nĩwe mheshimiwa wa Ekalakala aneena. Yu kaũ ũsu, yu table ĩsu twaile ũmĩia at another level. Nũndũ ona ethukĩĩsya ũteti Ũkamba, leaders are not prolific as it should be. Yeah, yani, as in, maile kwĩthĩa, yes, atongoi maile kwĩthĩa mena wasya level fulani wĩse kwĩthĩa ima advocate for interest sya ene nthĩ. Ana, njambĩa vaa na nasya kana yu siasa nĩ art of war. Na sana sana, syĩthĩaa syĩ founded on deception. Na ningĩ tũnonie Raila. O ĩso ithei. Ayasya kana still ona Kalonzo. Ĩĩ. But now, yu kĩĩ twaĩle ũkĩosa like 100%. Kana kĩndũ kĩĩ Raila asya, aye na Kalonzo, twaĩle ũkĩosa 100% kana for sure. Nũndũ yu Raila we ndaendie, na i Kanaani. Na athi Kanaani, we aendie weka. Na ayi ũtete nini, akuko. Na si ũnoni ũndũ naendie atwaa the port, ĩĩ, kuna issue Katethya, ya Mboso. Mbokwate yu vai nĩtũkĩte nthĩnĩ wa topic ĩsu. Yes. Kũnenda vu kwa Mũkamba kana e nthĩnĩ wa silikalĩ, kana nde nthĩnĩ, lakini ũndũ nĩw'o waelesya nĩ kana percentage nene ndevo. Okay. Nĩtũka point ĩsu, nĩtũka point ĩsu ya NASA. Yes. Vau, kĩla kĩnanenwe nĩ Mheshimiwa Kalonzo Mudavadi nĩwaneena ũmũnthĩ ĩũlũ wa kĩu kya NASA pia nĩtũũneenea kĩu. Na ĩndĩ nũkĩte kwaku, Bwana Banda. Twĩneenea ĩũlũ wa ngwatanĩo. Wasisya nthĩnĩ kwa ngelekany'o Mount Kenya, nĩmethĩtwe maikomana kwa ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ. Ona ya mũthenyanĩ wa ĩyo nĩmeũkomanĩte, angĩ makomanĩa Nyeri, na wesaithya maneenea ngwatanĩo maendee na kwĩvanga. Na nũkĩte kwaku, Bwana Banda, ĩkũlyo yakwa nĩ, ithyĩ mbaĩ ya Mũkamba twĩvangĩte ata ĩ, kana tweteele tũvangwe? Kĩndũ nĩtonya ũweta nĩ kwĩvanga nĩ kĩndũ kĩseo. Tondũ andũ masya, walea kwĩvanga, no ũvangwa. Angĩ mayasya, usipojipanga, utapangwa. Na wasisya mbaĩ yitũ ya Mũkamba, kwĩvanga nĩ kwasya ata? Yo nĩ kwasya wele weteele ũtavw'e ĩndĩ ũkwĩka kana we nĩwĩsĩ nĩ kyaũ ũkwenda. Nũkwona yu? Kwa myaka mbingĩ, Kenya, kuma 1963 mpaka oyu, mbaĩ mbingĩ syĩthĩte syĩtavw'e ĩndĩ sikwĩka. Andũ nĩ ta moolilwe we ta mwĩ mũndũ, nĩ kyaũ ũkwenda? Kenya oyu nĩivikĩte vandũ andũ makwĩkũlya ĩ, nyie ta mũndũ, ta Mũkamba nĩ nyoka eka ona andũ ala angĩ, nĩ kyaũ nyie ngwenda? Ĩla nakũna kula, ĩla naweta ũvoo wa wasya wakwa wa democracy, nyie nda mũndũ nĩtetheka ata? Na nũkwona mbaĩ ila ingĩ sikwĩvanga ta Mount Kenya, mevanga nĩkĩ? Tondũ wa numbers syoo. Numbers syoo nĩ kyaũ? Nĩ over 8 million. Milioni 8. Registered voters, eh? Ĩĩ. Nayo Mũkamba, kula syake, namba syake siana ata? It's 1.5. Wasisya 2017 kula ĩla tũnakũnie. Na nũkwetũ kyasya ĩ, ithyĩ ta mbaĩ ya Mũkamba, ona twasya tũka kwĩvanga, tũka kwĩvanga ungu wa ũ? Nũkwenda nĩwasya? Ii namba sitũ siana ata? Kũu no nginya twĩvange ungu wa mũndũ. Na nĩkyo ngwasya ĩ, ĩla tũkwĩvanga, no mpaka twĩvange twĩkũlye, wĩvanga ungu wa ũ? Lakini ungu ũsu nĩ waku ta mũndũ. Ti ũikũweta mũndũ ũya wasye ũya nĩwe tũkwenda twĩvange. Wĩka kwĩvanga ungu waku nĩ kwasya nyie nenda nĩtetheke kĩũ. Na ku ũtethyo ũsu ũkwenda wĩ ta mũndũ, nĩwe tũkwasya nĩwe waĩlĩte kwĩvanga ungu wa ĩndĩ ũ benefit, ĩndĩ ũkakũna kula. Nũkwona yu? Twĩthĩte twĩtavw'a twĩthĩwe tũkwatany'e, twĩthĩwe kwa ikundi sya mũndũ na mũndũ na mũndũ. Lakini yu wasisya Kenya, ĩndĩ yendee, ĩthĩwe nĩ Mount, ĩsi nĩ Mount Kenya, ĩthĩwe nĩ Western, ĩthĩwe nĩ Rift Valley, ĩthĩwe nĩ Ũkamba. Onthe andũ mavangĩtwe kĩ kyaũ kĩ ũkavila. Na andũ maoka moolwa ĩ, kana mo nĩmakwenda kĩndũ kuma kwa uongozi wa Kenya. Ũye kwĩthĩa meteele matavw'e twĩthiũ, aa methiũ, aa methiũ. Ũno nĩwie parliament ĩna Junet ũnawĩtie. Asya mo nĩ ng'ombe. Nĩmanya asya mo nĩ ng'ombe. Anaisye mo nĩ mbandia. Ĩĩ, ĩndĩ matavw'e nĩmo meka ata? Yu Mũkamba witũ, na nĩ ũseo tũkie. Vala Mũkamba wĩ, nĩngwenda kũtavya Mũkamba. For the first time, weta Mũkamba vala wĩthi, tafadhali. Think about yourself. Mbee, nĩ kyaũ ũkwenda ũtongoinĩ wa Kenya? Ti ũla ũkũtavya. Nĩwona, no tũsenzisye kĩndũ kĩu. Ona andũ asu makũkwĩwa wangũlya makwĩvanga. Ithyĩ twĩvanga ata? Yes. Wasya twĩvanga ata? Nĩkĩ andũ makwĩvanga? Wenda ũndavye mwene nthĩ ndesĩ nĩ kyaũ ũkwenda. Kũ vai vata wa ndongo. Vai vata wa ndongo kũvanga, woi kwĩkala mwĩvangĩa kyaũ? Andũ 10 mevangĩa kyaũ? Kwate mheshimiwa. No, no. Mheshimiwa Wekalakala. Ve vata wa Akamba kwĩvanga ũndũ angĩ mendee kwĩvanga. Wĩsĩ, kwĩ ndĩthya ĩte ndongoi. Kwĩtonyeka kũketha kwĩna ndĩthya na tayasya yu nĩtwendete vandũ. I tell you, vai vandũ twĩsa ũthi. No mpaka andũ makevanga. Na no mpaka vaketha na point ĩla center ya ũkwĩsilya. Yo tũkari tũripoti ava, kĩla kĩu tũkwenda. Ĩĩ, Akenya nĩmesĩ kĩndũ, nĩmesĩ syĩndũ ila mekwenda. Yes. Na ithyonthe itĩsĩ. Lakini no mpaka vethe ve pala pa ũripotea. Ndũtonya asya nĩwavingũie Kyeni TV na ndĩ ovisi yĩ vandũ. Ti ũw'o nĩngĩ? Mũtongoi TV. No mpaka vaketha pe ovisi, pe vala ĩtangaasĩaa. Nĩ kenda mũndũ e vaaya e Kalakala, atamũka Kyeni TV, mpaka click vandũ. Yo Kyeni TV yonekaa. Mũtongoi TV. Mũtongoi, sorry, Mũtongoi TV, sorry. So, you now, nao vaa ũtongoinĩ, no vailye ũu. Yĩla twaweta Ũkamba, tika twĩka reference ya Ũkamba, timantho, tika twamantha Akamba, timantho. Tio mpaka vakethwa mũndũ fulani ũla ũtonya kwĩtha reference. Wenda kwasya kana Ũkamba wĩna ndongoi ĩmwe ĩla. Ĩĩ, tĩlikile vu nĩ kenda wĩthĩe ĩsu nĩyo laini ya ũtwaa mavata maitũ. Nyie no nasye, no tũkwate ona maendeeo. Yes. Kwa nzĩa yĩ ĩũlũ mũno, tũkwatanĩte vamwe. Lakini taasya kĩla mũndũ aende akaete, tyo twene ũndũ vailye, vayĩ vomo ũkethĩa ĩ, vai syĩndũ syũka kwitũ. Nũndũ nĩũka ngosa ũthũ, ngamwĩa twĩsĩle vaa, nake ũthũ ayĩsĩla vaya. Na yu, no yĩthi, kwoou wĩyĩthĩa tina nzĩa ĩmwe, tiendete. Kũve vata wa kwĩvanga. Ĩvinda yonthe, ona ĩla twasya twenda nzĩa, ti ũtema nzĩa, tĩtemaa nzĩa, tĩtwaĩte pandũ. Tĩsĩ, nzĩa ĩno ĩtũtwaĩte sokona. Naitũ no twaĩlĩte ũtema nzĩa o ta andũ ũkethĩa nĩtĩsĩ ta mbaĩ twendete vana, Na nĩvo twawetie, na ũla mbee witũ ndongoi, nũndũ mpaka vethe ndongoi. Nĩvo twelekele vala twendete. Yes. Ĩĩ. Katethya woni waku ĩũlũ wa kwĩvanga, nũndũ wasisya angĩ nĩmaendee kwĩvanga, na nĩwĩthĩĩtwe ũyona o nthĩnĩ wa makaseti, nthĩnĩ wa TV, mbaĩ ya Mũkamba, ũũ waneena ũyũ nake ũyũ ũngĩ aineenũ na ũkengũ ũũ ũngĩ aineenũ, ve vata wa kwĩvanga? Ũnenasya kana o katika siasa, ndũlea ĩvanga. Nũndũ nyie nakwa ta candidate, ĩla nongamĩte Ngutani Ward 2017, and some other candidates, yaani mpaka wĩvange. Na ti kwĩvanga kũnini. Nũndũ no mpaka wĩvange kĩata. Manifesto yaku ĩthe ready, wĩthe kwĩthĩa wĩsĩ kĩla ũyũtavya mwene nthĩ. Na wĩna plan myaũ, wasakũa, ũkĩke. Na ũkakĩkanga ata. Na je, nĩwĩsĩ kana syĩndũ isu ũkwenda ĩka syĩ katika katiba kala kaitwa kũnĩ kura 2010? Na je, after kũsakũa, do you have the muscles? Wĩna the muscles? Nĩwĩsĩ vala mbesa isu, maũndũ asu kwĩa mwene nthĩ ũkwĩka. Ũkwĩka. Nĩwĩsĩ vo ũkaumya mbesa. No mpaka wĩvange. Na ĩla ũkwona Mount Kenya, ila nzeke sya coronation, mara Mũturi, mara imethĩa retreat, nĩ kwĩvanga maendeea kwĩvanga. Na kwĩvanga kwĩkw'o kũtumasya your opponent ũkĩto wĩse kwĩthĩwa wa mũjot, na akĩte kũ yield to kĩla ũ demand. Nũndũ yu ũtevangĩte ũkw'o ve mũndũ wa kwĩthukĩĩsya. Ndesa kwĩthukĩĩsya. Nĩ kĩtumi ngwasya, atongoi ma Ũkamba mena ĩvũsyo ya kwĩvanga. Yes. Na mevange nthĩnĩ wa interest sya mwene nthĩ. Ĩĩ. Ti mevange nthĩnĩ kwa interest syoo. Ehe. Nũndũ Bwana Erastus, as a youth leader, nenda kũnena peupe. Nasye kana the youth are hurting. Politically, economically, socially. Why? Yes. Me ati nũndũ wa kwĩsa kwĩthĩa atongoi meivaa ĩũlũ, mokĩte ũkwatana. Ĩĩ. Lakini ũkwĩsa kwĩthĩa mena interest. Simaina interest ya mwene nthĩ, simena interest syo. Kwatĩa vu bwana Katethya. Yes. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya na kũlika nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ kwĩsĩla nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Vala nthĩnĩ wa Facebook nakwĩa nĩ Mũtongoi TV. Nthĩnĩ wa Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa ũtũmani mũkuvĩ, ũkona nakwata kĩu nĩthĩaa nĩkwete ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915, 23915, na nĩendee kwamba ũsisya motũmani menyu ala mwendee na kũtũma, na ala ma YouTube namo sembei vaya nthĩnĩ wa Mũtongoi TV Official, Mũtongoi TV Official, na ndũkale ũ subscribe kwa ndaĩa, enda ũ subscribe nĩ kenda wĩse ĩthĩa twekĩa kĩndũ nũũkyona. Na ala ma ngalĩko ĩno ĩngĩ ya website nayo nĩ www.mutongoitv.co.ke. Ketha wĩna mũndũ waku wĩ vaasa, wĩ nthĩ ya vaasa, na nũkwenda avikĩe na kwelwela ũneenany'a wa ũmũnthĩ, no ũvikĩe na kũmwĩa asembe ngalĩkonĩ ĩsu, wĩse ĩthĩa nĩ wavikĩe na kũkwata ũneenany'a ũno. Na yu motũmani menyu yu nĩmo ngwenda ũsoma twendee na kĩlungu. Hello, Erastus, I'm John Mwala Ngusu, representing Mwingi West Ngutani. Ngethesye ndongoi Katethya sana, na ũmwĩa aendee kũneena fact na kũtetea Akamba ou 2022 tũkamũkwata kw'oko nesa. Nĩkwatĩa ũtũmani ũsu wetwa kwaku kũla kwĩ bwana Katethya. Nake ũyũ, aha, bwe, mwana ũsu nĩwatũmĩte motũmani, atũma motũmani 10 meatĩanie. Na ĩndĩ, bwana John, nona ũtũmani waku, kanĩsisye ma asyaĩĩsya angĩ. Ũno yaĩsye, Erastus, nĩenda ũngũlĩlye kwa ndaĩa mheshimiwa wa Ekalakala, ya Mũkamba, percentage ya Mũkamba ũla wĩ silikalĩnĩ, in fact, nĩ zero something, so that friends of mine is lost. Okay, Katethya na Banda, Ngai amũtethye. Na nyie vala nĩthi ngatangaasa MCA Ngutani Ward nĩ Katethya na MP Kitui Central nĩ Banda Daniel Asla. Titus ũla kĩthaitho nĩkyo pini wa Kamũthale, tia Kamũthale mwingĩ. Ehe, nĩkwatĩ nũĩsaĩthya wĩ mũsũngĩa, no wandĩke ĩsu ya percentage ĩsu ũkũkũlya. Nake ũno easya, nĩenda gavana. Okay, sawa. Mwingi West, tũmũkwatĩte nesa nĩ Bwana Joseph Kyalo. Mwalimu wa ngarĩ kuma Kavuta, Kitui County, ngũlĩlye Bwana Moses Banda, coordinator wa UDA, acoordinate akũ na kũũ Kyangwithya West, tũyaamwona. Aha, weesĩ wĩ coordinator wa Kitui County wa Hustler movement. Nũkwĩsa ĩthĩa wĩsũngĩe ĩsu onaku. Nĩtawa Steven Kilulu kuma Kaliani Katangi Ward, Mũtongoi TV, nĩendee nesa na show nĩ nzeo vyũ, ngethesya atongoi asu, ũsu ethĩa kamũkethye. Oyu wathi Kisumo, so long as wasya wĩ Hustler, wĩ na mũuo. Wathi Central Kenya, waweta Hustler, ndũkosa anyanyau. Yu taseũvya kyama kya Mũkamba, ũndavye wakĩweta Kisumo kana Central Kenya wĩ na mũuo. Nĩ Patrick Mwendwa kuma Kitui Central kwa Ũkũngũ. Tavya Banda evange tene, twĩ nake ta mũtongoi waitũ mũika. Nĩkwate nĩ mwelewa ũsu. Ĩĩ, nũndũ yasya oyu wathi Kisumu wasya Hustler, wĩ na mũuo, wathi Central wasya Hustler, wĩ na mũuo. Kũlyai, Akamba ithyĩ twaseũvya kyama ĩ, twathi Kisumo kana Central Kenya, tũketha na mũuo. Aya, nake ũngĩ vano aĩtye atĩĩ, nĩenda ũsoma motũmani menyu nũndũ nĩ maingĩ pyũ. Aha, na ĩndĩ motũmani mamba kwamba kwa vaini. Director, ketha wĩ na simũ ete, twambe osa simũ sya mwene nthĩ, nĩtwambe kwĩw'a nake easya ata, twĩsyokea motũmani. Kwoou, kũna simũ nthĩnĩ wa namba isu ũkwona vau kĩoonĩ kwaku, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩwakũlya ĩkũlyo, nĩwaumya woni waku ĩũlũ wa ũneenany'a ũla twĩ naw'o. Kwoou, Director Mister Charles, nengalele simũ ilĩ itatũ nĩ kenda tũendee na ũneenany'a witũ. Hello? Hello. Hello. Na ĩndĩ nĩona simũ ndĩtasyamba ũkwete. Hello. Vai. Yes, hello, Mũtongoi TV, twĩneena naũ kuma va? Habari yako? Hello. Hello. Ĩĩ, twĩneena naũ? Ũvoo waku? Nĩ mũseo vyũ, tyo waku? Ũvoo waku? Nĩ mũseo, eka kwĩyĩthukĩĩsya TV-nĩ. Tũtavye we wĩtawa ata na Wĩneena na Kyalo kuma Taita Taveta. Hello. Nĩtũkwĩw'a, director, mũndũ ekũna simũ, tafadhali, eka kwĩyĩthukĩĩsya nthĩnĩ wa TV, amba kũnyivya wasya wa TV nĩ kenda wĩsethĩa nĩtũendeea. Hello, Mũtongoi TV. Hello? Hello? Hello, Mũtongoi TV. Mũtongoi TV, mwatinda ata? Twatinda nesa, twĩw'e wĩtawa ata na ũkũna simũ kuma va? Nĩtawa Kyalo, nĩkũna nĩ Kitui. Ĩĩ, Kyalo, karibu sana. Ĩĩ, ndiũkũlya atĩĩ. W'o, yeta Kambai. Hello. Ĩĩ, nĩtũkwĩw'a, endeea. Nĩkũlya ithyĩ ta Akamba, tũkeeka ata twĩthĩwe andũ maikwatw'a Kenya? Hello. Ĩĩ, nĩtũkwĩw'a, endeea. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya ũkũna simũ eka ũyĩthukĩĩsya TV-nĩ, tafadhali. Kũna simũ ũkũlye ĩkũlyo. Nĩnga ũngĩ. Hello, Mũtongoi TV. Hello. Hello. Yes, twĩneena naũ kuma va? Ĩĩ, na Nzuma. Ĩĩ. Nzuma Mũtisi wa Masinga. Yes, karibu sana. Ĩĩ. Ĩĩ, kũlya, aha, kũlya yaku kana woni waku. Ĩĩ, kũlya yakwa nĩ atĩĩ. Ehe. Naye mũtongoi ũsu wa Kitui asya vai kũnini ngwatanĩo. Na ve kĩndũ kĩmwe kĩthũku Mũkamba kwĩkala aanĩkanĩte. Ta o tondũ weew'a aka ma tene matũmĩaa nthimo maasya, wona syalĩsya ndongoi nĩsyanywa mũluo. By the way, ũyu Mũkamba twĩ thĩnanĩ. Aitũ tũsoma Akamba maitũ maandĩkanĩte, yo tũkakĩtolea Akamba kũkĩta ũkũne kula ĩ, nũndũ atongoi onthe, kĩla mũtongoi twĩona e na nzaa na kwala moko, nũndũ yu kĩla mũndũ onthe enda ũlika vaya akwate kĩndũ, ũngĩ enda ũlika vaya akwate kĩndũ. Na yu sisya yo ũtongoi wa Ũkamba, yu syĩla ĩkũnaa kula yo ĩkatetheka ata? Yu maenda maitũtatya ĩyo ĩ, yu twaĩlĩte kũasya, tũkali ithyonthe, a Mũthama, a Kalonzo, a Kĩtuta Kĩvwana, tũseũvye ngwatanĩo ĩmwe na Ũkamba. Twasye, ĩla nĩ Mũthama, Mũthama tongoesye Akamba. Tume Akamba, ĩtina kenda Mũthama naye atũnene silikalĩnĩ. Ĩyu mũtumĩa ũsu ũkũtwĩa ũu, nĩ mũndũ kauma vaa Masinga, tingasye Masinga vaetwe maendeeo. Ĩĩ. Nake wa Kĩtui aisye akasye Kĩtui kĩthona, to lazima tũketa na ndongoi. Ĩla nayo tũkamĩtaa twĩkwĩka, tũkalika nayo ĩndĩ. Ũla mwĩona kĩtumo kĩyũka, kĩyũka nũndũ wa wasya wa Laila. Nũndũ nĩwe ũtongoesye andũ ma kĩsio. Nĩkũu ndiũkĩla vau. Nĩ mũvea mũno. Nĩkwenda tũsũngĩe ĩ. Tũtũe ũkwatana tũthi va. Nũsũngĩwa? Ĩĩ. Ĩĩ, na ĩndĩ katwamba ũvika vu ngalĩko ya simũ nĩ kenda namba ũnenga atongoi mwanya wĩsaĩthĩa nĩmavikie na kũrespond kana kũneenea kĩu mwetha mwĩneenea. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, namba ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915, Facebook nĩ Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na ĩndĩ nthĩnĩ wa namba sya simũ nĩ isu ũkwona vau kĩonĩ kwaku. Nĩtũkwĩtha ngũsyoka kwaku andũ ma simũ o ndatĩka mbũthũ syũkĩte. Yes, ndiĩsĩ nambĩĩa, kana nambĩĩe na Mheshimiwa Ekalakala. Nĩwĩwie kũlya ĩla ũkũlilw'e? Ĩĩ, nĩwie nakũlw'a percentage ya nini ya Mũkamba silikalĩnĩ nĩ myaũ. Na mũneeni asya nĩ 0%. Ĩĩ. Lakini ĩla wĩweta zero, pe mũndũ, pe kĩndũ mention vo ndwasya nĩ zero. Ĩsu nĩ namba ĩmwe. Na namba ya kelĩ, ĩla nasu namaanisha twĩsasya nĩ zero, lakini tũikwasya twĩna kĩndũ tũkwete silikalĩnĩ kĩnene. Na kĩtumi nĩ kyaũ? Kĩtumi kĩla twĩna thĩna ũsu nũndũ wa kwĩtha kwaĩ ngwatanĩo. Wĩthĩa tĩna bargaining power, tĩna vandũ twĩkwatĩle va ũneenanĩasya. Na kyu nĩkyo nĩmbĩthiwe ngĩweta. Twambe twĩkwatĩanĩe kwasya Mũkamba waneenaa wasya ũmwe, nĩ kenda mbee twĩthĩa twĩna uwezo wa ũseũvya silikalĩ ĩsu ĩngĩ yũkĩte. Nũndũ akili sitũ nĩ twĩka ata tũtonya ũseũvya silikalĩ ya silikalĩ 2022, yes, twĩthĩe twĩ silikalĩnĩ. Ĩĩ nĩ silikalĩ, ĩĩ no silikalĩ tũkĩtĩte ũvoya. Ti asya twĩ silikalĩnĩ vyũ. Tũkĩtĩte kũvoya myanya vovo. Ĩĩ mĩnini twĩ nayo. Lakini tũtonya kwĩka ata kenda makũlyo asu wĩw'e andũ meũkũlya? Twĩvoya mbaka ĩndĩ? Ĩĩ, nũndũ nĩw'e andũ maineena makasya ĩ. No mpaka andũ maneenea wasya ũmwe. Ona mũsyĩ kwenyu kana kwitũ ona kwa ũla ũngĩ. Immediately ĩla mwambĩĩsya kwaanwa vu mũsyĩ, mwĩthaa mwalikya kĩvũthya, mwĩthaa mwakata ũvũthw'a. Na wĩthĩa mũsyĩ mũna wĩĩwa, ũsu ndwĩ wĩa nũndũ manokitie ũla mũthenya ũngĩ. Na itũ isu syĩndũ ila tũkĩsyokũna. Ũkona ũmũnthĩ ũũ aivũa ũla ũngĩ na ithyonthe twĩ mbaĩ ya Mũkamba. Nĩ kĩtumi kyaũ tũtakwatana vamwe na tĩasya, tivetanga interest isu syũwetwa. Wĩthĩa interest yakwa nĩ mwene nthĩ, nĩ mũndũ wa mbaĩ yitũ, akavika va, akavikanga vaya ata. Nũndũ nake ũsu wĩ mbee, e weka, na nĩwetie kĩndũ kyu. Ndũtongoesya andũ ũkwetwa vo ĩtina. Ũkakĩla syo itambya matambya elĩ, ũkavĩndũka ĩtina ũsisye ĩ. Nũndũ ve kawasya kangĩ kaneenie, vaweti wona, vana vaweti wona. Kwoou, ĩ mindo nĩ, no mpaka tũkwatane nĩ kenda syĩndũ isu ta mbaĩ tũũkũlya. Ti mbwe tũtonya kũsiachieve. Lakini tũtakwatanĩte, tĩendee na ũkũlya na makũlyo asu. Na makũlyo ũsũngĩo no ũmwe, tĩtĩkĩlanei, tĩtongoew'e. Na nũndũ no mpaka tĩtongoew'e no mũndũ ũmwe vandũ. Nĩ kenda tũtonya ũvika vu tũendete. Okay. Talea kwĩka ũu twĩthaa thĩna. Na tũisaanĩaw'a tweekiwa ata, tĩineena syĩndũ syonthe ila tũũneena. Lakini no mpaka tĩmbwe mũndũ ũla twenda ũtũma mbee, no mpaka tũkamwĩkĩa vinya, tũkamwĩkĩa muutĩa. Yes. Nĩ kenda atonya ũtũvikya vu tũendete. Aya, kwatĩa vu mheshimiwa. Banda, nĩweew'a mwene nthĩ. Na wĩ mwĩthukĩĩsya mwene nthĩ, wĩ respond kya mwene nthĩ. Nĩenda pia ũneenee kĩu kya Mũkamba twĩvoya mbaka ĩndĩ, nũndũ nĩweew'a mheshimiwa Steve vaĩ ũndũ wasya kana, no, tu nũndũ manya twĩkĩte ũvoya. Mũkamba twĩvoya myanya mbaka ĩndĩ. Banda. This has to stop. Yani, kĩndũ kĩla twĩthĩte tũkyendeesya has to stop now. Na kĩũngama ata? Kĩũngama ata? No tũsenzisye ũtongoi wa Ũkamba completely. Tondũ nyie wangũlya wasisya myaka ĩsu yonthe, kuma 2007 to 2013 or 2017, twĩthĩtwe twĩkũnĩa kula block, tũkyĩwa twĩthiĩ ũu, 2007 twathiĩ ũu, 2013 tweka ata, twathiĩ ũu, 2017 twathiĩ ũu, oyu twĩva? No tũendee na kũthĩna. Kwoou no mbaka twĩkũlye yo ĩ, ĩndĩ twĩthĩtwe tũkyendeea kuma 2007, 2013, 2017, tũendee oou. Nĩwetũ ngyasya ata? Nasya atongoi ala twĩthĩtwe namo, vala matũvikĩtye, twĩtĩkĩle tũũkĩlye moko na twasye mambe kwĩkala kando. Let's get fresh leadership. Tũkwate fresh ideas. Nũkwona? Syo thĩa mbee. Tondũ twalea kwĩka ũu, twĩka kũendeea na kĩla twĩthĩtwe tũkyendeea nakyo. Na nĩw'o ũkwona ĩ tũkyasya, wasisya Kenya yu. Kenya, kĩla mwene nthĩ aasya, nyie nĩngwenda ũtetheka ta mũndũ. Nũkwona yu? Ĩĩ. Nĩtumĩte ku kwa kwasya tũikathi ũu, tũkakũna kula block na nĩkatetheka block. Kĩndũ kĩu nĩ kĩtũtwaĩte nesa ta mbaĩ ya Mũkamba. Kũi kĩla Mũkamba ũla wĩ vaya nĩkũkũlya, yo 2022, ĩĩ tũũneenea kula syũkĩte, yo kwĩthi ata? Nyie wasisya, it is very obvious that Ruto is going to become the president wa 2022. Nĩkĩ ngwasya ũu? Kĩla mũndũ is fighting nũkwĩkĩta Ruto. We, ĩla ũneew'ie andũ makyasya, twalea kwĩvanga, mũndũ ũũ nũkwĩka ata? Nũkũtũsinda. We nũkwĩw'a? Imagine andũ asu mokũtavya twalea kwĩvanga na ala moneena na andũ wongelany'a myaka yoo, wongelea Raila 77, wongelea Kalonzo 68, wongelea Ngilu 69, 70. That is myaka 133. Ningĩ njikũtavya ningĩ andũ asu 143 years. Na andũ asu masya maũngane kana ũla mwana wĩna myaka 54 ndakamasinde. We nũkwĩw'a? That is the driving force. Nũkwĩw'a ndyasya, no tũsenzisye kĩndũ kũ. Twasye, ĩ, andũ mevange to come with ideas sya ũtetheesya mwene nthĩ. Andũ mevange moke na ideas sya ũtetheesya kyaũ, Mũkenya wa kawaida. Andũ mevange matũtavye ta mbaĩ ya Mũkamba ĩtetheka ata. Ndũkwona yu? Na nũkwĩw'a andũ makyasya oyu makyasya, kĩla ngalĩ nĩkwĩvanga. Ithyĩ namba sitũ ĩ, no sitũnenge mũsumbĩ. Namba sitũ sya Mũkamba. The fact is sitũnenge. They can't. Tondũ kula sitũ syethĩwa syĩ mbingĩ mũno 2022, sikethĩwa almost like 2.5 million. Ndũkwona? 2.5 ta region. Na nĩkwĩ andũ ala makosa ũsumbĩ wa Kenya. Andũ asu nomba kwĩthĩwa na kula milioni 8 na kwendeea. 10, 9. Ndũkwĩw'a? Na nĩũkwĩw'a ndyasya, ithyĩ ta mbaĩ ya Mũkamba, twĩkũlyei. Ethĩwa twĩamba kumya mũsumbĩ, nĩkĩ tũtambĩa ũvanga na ũla ũkwonekana nũkwosa ũsumbĩ? Nĩkĩ? Okay. Nĩũkwĩw'a yu? Ĩĩ. Na discussion isu siendee, nĩũkwona ila mbaĩ ingĩ nĩsiũneena kĩmbaĩ makyasya, nĩtũkwona nganya, nĩtũkwona nganya, nĩtũikwona ngana, nĩtũikwona nganya. Nĩkwona yu? Lakini aa maitũ vaa, twĩna andũ atatũ ana, kĩla ũmwe enda ũsumbĩ. Nĩtũneena nĩ ũbanda. Kwatya ũbanda. Lakini ndwethĩĩsye nĩngwasya. Ĩĩ. Wangũlya swali nakwa nasya ĩĩ. Ĩĩ, na nũelesya nesa. No tũsenzisye. Ĩĩ, no ũsumbĩ tũsenzisye witũ, uongozi witũ wa Ũkamba. Ĩĩ, twendee, twendee kuma myaka ĩsu 10 vala tũvikĩte. Twendee. Kwĩana naku twĩkala nza, twendee yu. Twĩkala nza. Mheshimiwa Steve, twendee yu twĩkala nza, tũsenzye. Twĩvĩndũa va, na wĩ Mũkamba nĩwĩtũetie weka nthĩnĩ wa kwĩkitĩa kĩvĩla ta kya president ũnyuvani nĩũkĩte wa 2022? Wĩsĩ, Bwana Banda, ve syĩndũ waneena, na nĩ critical. Lakini yu neew'a aasya, na introduction yake, we nĩw'ie aasya 2017 aũngamĩte na Jubilee. Ĩĩ. Ĩla to me ngũ believe yu, tĩsĩ mũtongoi ũla waĩ twaĩ nake vau Ũkambanĩ aĩ ũ. Kwoou nye nĩosa ta we ta wambĩĩisye kwa ilo vau. Na e support yo kyu kya kĩla mũndũ yu for himself, na Ngai akatũtethya baadaye. Yani kĩla mũndũ aende ũndũ wĩsĩ, neethukĩĩsya na nasisya. Nũndũ still nĩneew'a aweta na asya eona Ruto nĩwe mũsumbĩ wa 2022. Lakini wĩthĩa vena makũlyo meũlika vau kadhaa. We yu, ĩ, akatw'ĩka mũsumbĩ na tĩtĩ na nzĩa ithyĩ. Still twĩ mbonza, itho imaanisha twĩ o nza nũndũ ndekũkitĩa ũũ wa mbaĩ. Lakini ũũya, yu tũkaenda Rift Valley, yu tũkaenda Rift Valley kũu Mheshimiwa Ruto umĩte. No wĩw'e, kwĩna tũwasya descending, tũkwasya ndakoke. We ndombanĩtye ii syake nesa ikakwatana. Ĩĩ. Naitũ tivo tũkwasya, naitũ no tũkwatanie ii sitũ. Nũndũ vau nĩvo ũkumya vinya, ũito wake wĩ vu kwoo. Ndwĩ kũũ kũngĩ, ũito wake wĩ vu kwoo. Kũu no nginya wambe kwĩtha na ũito mũsyĩ wĩse. Ĩĩ, ũmalanza. Ũicoka ũmaala nza. Naitũ no tũseũvye ũito vaa kwitũ. Nĩketha ũkethĩa, nũndũ onake, one Rift Valley yĩ yoka ndĩsa ũmũtw'ĩkĩthya mũsumbĩ. Ndĩsa. No kwĩsa ũmantha coalitions. No kwĩsa ũmantha andũ ala ũkũtembea namo. Yu naitũ ĩ, no tũmbanĩe sitũ sikatw'ĩka kĩndũ kĩmwe. Na nũndũ Bwana Mbanda nĩtwekie kula kĩkavũnĩ kĩmwe, saa isu waĩ kyamanĩ kya Jubilee. Nũndũ we yaku ndwaakũna vau. Na andũ ala maũkũnĩie, makũnie nĩ mũno wĩthĩe mayaakũnĩa vala Akamba ala angĩ twakũnĩte. Kwoou no tweka na tĩimantha ĩ, ithyĩ mbene ta andũ. Eka ngũtavye Bwana Erastus, nĩmavikaa o vandũ. Nũndũ kĩla mũndũ e mũsyĩ kwoo vaa, na nĩngũsyokea kĩndũ kyu. Yeah. Ona ketha mũsyĩ waku nĩwakĩte wa nyeki wenyu, amba ũsupport mũsyĩ ũsu. Ona nthĩ nyũmba syu, nũndũ twĩsa ũthi kũya kwoya ũngĩ kwĩ nyũmba sya ngolova, na tĩambĩĩsya kwĩyonaa na nyũmba sya ngolova syĩ mũsyĩ kwa ĩthe ũngĩ. Nũndũ kwĩkweta kwa ĩthe witũ. No tũka vaa kwitũ, tũkaka mũsyĩ ũũ witũ, ũkamesya ngolova ta isu, ta mĩsyĩ ĩsu ĩngĩ. Nĩ kenda yatw'ĩka mĩsyĩ ya ngolova, yĩtw'ĩka ĩndĩ ũtũi wa athwii. Nũngwatya? Ũtũi ũũ wa athwii nĩvo wĩthĩa mbaĩ ya Mũkamba yĩna ngolova kana yĩna kula syũmbene vandũ vamwe, ĩmanthane na ĩngĩ yĩna kula yovete kakwatane vandũ vamwe. Ĩsu noyo nzĩa ya ũthi ũmantha ũsumbĩ. Na twĩĩtha twĩ silikalĩnĩ. Aya. Lakini twasya tũthi mũkĩlo tũkathĩĩe mũsyĩ wa mũndũ ũngĩ, at this point, ithyĩ tũtũmbanĩte vandũ vamwe. Tũyũ twa tũkathĩĩte. Point yaku nĩyaumĩla, Mheshimiwa Steve, eh? Nĩ kana Akamba twambe kũmbany'a inya. Tambe tũmbany'e kula sitũ vamwe. Ndiko Bwana Katethya, nĩ kana twasisya ũneeni wa Mheshimiwa Ngelu, ũla nĩ gavana wa kaunti ya Kitui, aineenea kũya mathikonĩ ma Mheshimiwa Kalembe kwĩ Wakatano. Nũnavikie na kwasya kana mũndũ ũmwe ndasinda kĩvĩla kĩĩ. Nũnanenganie ngelekany'o we mwene. Na asya nthĩnĩ wa mwaka wa 1997 kana 1997, nĩweethĩiwe aũngama kĩvĩla kya president, na aũngamĩte na kyama kya Social Democratic Party, na avikĩa na kũka namba 5, ena kula kwa ala matesĩ kĩno, nĩ kana Mheshimiwa Ngelu akwatĩte kula 469,807, e namba 5 nthĩnĩ wa kĩvĩla kya president. Na anengane ngelekany'o ĩngĩ ya Mheshimiwa Kalonzo nthĩnĩ wa ũnyuvani wa 2007, vala ookie namba siana, namba 3, aũngamĩte na kyama kya ODM Kenya, vala wakwatie 807,903. Isu nĩ kula ila Mheshimiwa Kalonzo wakwatie. Na ndiko kwaku Bwana Katethya, nasoma numbers isu nĩ kenda ũsethya mũsyaĩĩsya nĩwamanya kĩla ndongoi sitũ syakwatie kavinda kala syongamie syĩ syoka kwĩtya kĩvĩla kyaũ kya president. Kyama nĩkũlĩtye Bwana, Mheshimiwa vaya we Kalakala. Nĩvatonyeka mũndũ e weka akavikĩa na oyu vala tũvikĩte, kũkitya kĩvĩla kya president na akasinda? Katethya. Nĩũkwasya kana siasa sya Kenya, ũndũ lugha ila twĩtaa facts. Siasa sya Kenya i tribal na i segmented. Nĩkwasya, vei kĩndũ katika siasa, vei kĩndũ kĩtaa kũ happen, kana kĩtaa kwĩka kĩte kĩvange. Bwana Erastus, nenda kũhakikisha vaa nesa kana mũndũ ũkwĩtwa Charity Ngilu no mpaka kwĩse kwĩthĩa anaĩ na hint. The most likely from Raila Amolo Odinga. Nũndũ nĩsĩ, that was a political proxy. It is a game. Na ũu kwasya ũu kwake waiwongamie na akwata kura ila akwatie. Kalonzo ongama, akwata kura ila akwatie, o ũndũ wasya. Nasya kana Kenya yo, ti possible. Ũngame. Ũke as a person. Na ũkwata kura across Kenya. No, that's the reality. That's the reality. Politics, siasa sya Kenya, ichao, i tribal. So, imaanisha ata? Imaanisha no mpaka wĩthĩa coalition. No mpaka wĩthĩa nthĩnĩ ya coalition ya mũthemba. Na isu syũkĩte, by the way. Vau twendete level ya coalitions. Nũndũ maũndũ ala manakwete issues to do with the coalition, ala mendee no kwata, na to some extent, mendee no negotiate hapo na pale, in BBI. So after BBI, you like it, either you like it or not, twendete katika coalitions. Ona we mwene mũndũ ũkwĩtwa Ruto, no endee no mantha who is who. Nũndũ mpaka ethĩa deputy. Mpaka ethĩa na, like, a running mate. Mũndũ ũkwĩtwa Raila, if at all, akethĩa katika kinyang'anyiro. No mpaka ethĩa kyaũ, running mate. And the other time, nũnonie okua mũndũ ũkwĩtwa Kivutha Kibwana na Mukhisa Kituyi, of which they were unviable candidates, the running mates. So, bado no ende na ikara. Na kũng'ang'ana, wĩse kwĩthĩa no ona mũndũ at least atonya ũmumĩlya. Kwoou nĩ kana, Bwana Katethya, ndikuelewa na ũimya point yaku nĩ kana, yes, no vethĩwa na ngwatanĩo, nĩ kenda ũsinde kĩvĩla kya president. Kwatĩĩa, Bwana Banda, twĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩu, Mheshimiwa Mutua okĩla anene, nũndũ nwanene, Ngilu nwanambĩa ũneena mbee nĩ kenda Mheshimiwa Mutua aneena. Ano nĩ wĩa yasya kana we nũkũleana na kĩu Mheshimiwa Ngilu ũnaneenie. Na asya kana we need fresh minds. Na mũndũ angama weka no asinde kĩvĩla kĩno. Nake Kalonzo esa ũngama anene, asya, we nde weka. Aisũngĩa ndeto sya Ngilu. Vaa vailyĩ ata? Nĩngwenda kwasya kana ndongoi twĩthĩte nasyo Kenya syĩtawa kingpins. kana ethnic tribal chiefs. Nĩmakengete andũ kwa myaka mbingĩ. Ũkyesa kwĩthĩa kĩla wakati merali andũ kwa kĩ-tribe, kĩ-kabila, kana wese kwĩthĩa mo nĩmatetheka ta individuals na family syoo. Na we Kenyans nĩmaamũkĩte. Nĩwona ĩ? Na nĩũkwĩw'a mũndũ ta Mũtũa akyasya, nĩtũ need freshness, nĩtũ need new ideas. Nĩũkwĩw'a yu? Tondũ we nenda kũkũlya, Ngilo, Mheshimiwa Ngilo ongamĩte vu, akasya andũ makwatane. Wona andũ asu mekwatana kana we akasya nĩ Kalonzo, we know akasya nĩ Raila. Because she has her own interest. Na nĩtwĩsĩ kũla maumĩte na Raila. We know. Ngilo ndakokĩla asye nĩ Kalonzo. Akasya makwate, lakini nĩkwenda kũnĩ kũeta. Nũnanenganie ngelekany'o ũndũ makwatanie mavalũkya Moi. Tinye ngũtavya ningĩ, kuma tene nĩtwĩsĩ. Ona aongama asye andũ makwatane. Ndũkethĩwe wĩ weka. E front interest syake ta mũndũ. Na interest sya Ngilo sitonya kũpresentiwa nũĩ, kũrepresentiwa nesa nũũ? Nĩ Raila, ti Kalonzo. Na nĩw'o kwĩ ngyasya kana ndongoi syonthe, ethĩa Mũkamba akanengwe ndaĩa, nĩtũkwenda Mũkamba athi vandũ ta Western Kenya. Ete rally ongame ethukĩĩswe na andũ. Athi Mombasa, ethukĩĩswe na andũ. Athi Uhuru Park, ethukĩĩswe na andũ. Kalonzo ai Nyeri, ethukĩĩswe nũũ? Ai mũndũ amwĩthukĩĩsya. Twĩonie, ti kĩndũ ndinye ngũweta. Na nũkwĩw'a ngyasya, ithyĩ ta mbaĩ ya Mũkamba, twĩkatĩĩe mũndũ. Twambe kwĩkũlya, ithyĩ tũkauma thĩnanĩ ũũ twĩnaw'o ata? Nũkwelewa nĩ ngwasya? Na twalea kwasya, nye ithyĩ ta individual tũkauma thĩnanĩ ũũ ata? Nĩwĩsĩ kwĩthĩa tũũtavw'a ĩndĩ tũkwĩka, nĩtũĩsĩ kana ethĩa nĩ lĩu, nĩ mbesa ũkwenda kũthooa lĩu, wĩ nasyo. Ethĩa nĩ syana ũkwenda ũsomethya, no wĩ na vinya ũsu. Ethĩa nĩ sivitalĩ ũkwenda, wĩ na, lakini thĩna ũsu ũkaumw'a kũla twĩ ta ene nthĩ ata? Na nĩw'o andũ makyasya, hustler narrative ĩĩ tũũneenea nĩ ya mwene nthĩ wa kawaida. Nũkwĩw'a andũ makyasya hustler nĩmomyenda. Memyendea kĩ? Tondũ ĩneenea mwene nthĩ ya kwasya, "Nĩngwenda mbesa vaa mũvukonĩ kwakwa. Nĩngwenda kana kakwa kasome. Nĩngwenda wĩa, nĩngwenda kyaũ." Syĩndũ sikoka ata? Na nĩũkwĩra, ĩla ũkũlya ũkyasya mbaĩ ya Mũkamba aĩlĩte kũ negotiate no. Mbaĩ ĩla nene twĩ nayo Kenya, nĩsyo ĩkwĩtwa hustler tribe. Ĩĩ hustler tribe ĩsu, it is the mbaĩ ĩla tũũneena. Na nĩũkwĩra tũkyasya kĩla mũndũ oyu Kenya, twalea kũsenzya ũta oyu. Na andũ ĩndĩ ũkwĩw'a wethukĩĩsya andũ maasya menda ũsenzya kyaũ ũta. Mekane na andũ asu mameaa ũkai. Tondũ andũ asu wamasisya, benefit syoo syĩthĩwa nĩ syoo na family syoo. Oi menalikile kwa handshake. Oi twĩ na handshake. Nĩtũkĩte kũneena kya handshake, mheshimiwa. Okay. Nĩ sawa. Nĩmetĩkĩlye, Katethia, wenda asya ata vo? Nĩkenda nĩthi vala ve mheshimiwa. Yes. Nenda ũreact katika porini ĩsu ya Mheshimiwa Mbanda. Nĩsĩ kana, Mheshimiwa Mbanda, it is true that ĩ lazima ũse kwĩthĩa ivethĩa na discourse kuhusu ũndũ mwene nthĩ kũtetheka. Na nĩwaweta ndĩsĩ uyasla down. Lakini yu naku nenda kũtask. And the entire body. Wĩsĩthĩa, na itũ ithu ta Akamba. Wĩsĩ Kalembe at one time, esie ũkengwa naye wa avunze kyama kyake. Na avunze kyama kya Titi. Then afterwards, Kalembe ambĩa kũya. Ambĩa kwasya kyama gĩkĩ kyara. Ikyavunziwe na mĩkora ya zemba kyaũ. Na kĩla kĩndũ. You know, na kũtask wĩse kwĩthĩa. Now, 2022, whether we Hustler Nation. Wĩsĩthĩa no ve na structure. Twĩkewe twa Hustler Nation. Twĩnza. Ve na structure ya ũndũ Mũkamba atonya ũteseka. Ũteseka katika nini. Yeah. So that is it. Nũndũ ya situ yo hustler, na hustler buda twĩsĩ, ũ Mũkamba, yu mbo maendeleo makokanga kũ Mũkamba. Okay. Yes. Nĩwakwĩw'a. Yes. Tuka kwaku mheshimiwa, nũnewie kĩla kĩnaneeneiwe. Na ĩndĩ at some point, Ngilo nũnethĩwa asya kana makwata nĩwĩsĩthya nĩmavalũkya, anatũmĩa the word wheelbarrow. Na no twĩsĩ ala makonanasw'a na kamii nĩ akina Banda vano, na kĩu nĩ kyaw'o. Na Ruto nũnethĩwa ĩsũngĩa kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyo. Avikĩa na kwĩtha ayasya andũ asu meũkwatana, makwatane mena agenda ya mwene nthĩ. Mekakwatane kũvalũkya nyaũ, kũvalũkya Ruto. Na asyoka avakũlya ĩkũlyo, namo makwatana ĩ, na namavalũkya ĩ, vakathi ata? Mheshimiwa Ekalakala, ngwatanĩo ĩno ĩ, nĩ nzeo ya ũkwatana mavalũkye mũndũ ĩ, kana ngwatanĩo ĩla kwĩtha nĩ ngwatanĩo ya kwete agenda nzeo kwa mwene nthĩ? Nĩwĩsĩ kĩndũ kĩmwe, na kĩu nĩ na ũw'o ndineena, nĩ kana na bwana Vundi nũwetie asya, ona Hustler no ũkwetwa mantha coalition. E weka nde kĩvĩla, nde kĩvĩla wete. Kenya no mpaka twambe twĩtĩkĩle kana nĩyaanĩkie mũno na mĩsingi ya kĩkabila. Na syo no wĩvika, eka ngũtavye. Syo no ũkĩte ũvike, kĩla andũ masembe kwoo. Ĩĩ, kĩla andũ wone masemba kwoo, ma Mount Kenya masembe kwoo, ma Nyanza masembe kwoo, ma Rift Valley masembe kwoo. Lakini nĩnethukĩĩsye mũthenya ũnaĩ na interview na former Senator Muthama. Na ona we mwene nĩneewie aũtavya akwĩa mbaĩ ya Mũkamba na mbaĩ ya Mbaluya nivũthĩtwe mũno Kenya. Nĩneewie aweta kyu. Na nĩkĩ ivũthĩawa mũaanĩko? Ũsũngĩo kĩla ũnawetaa nĩ kĩu. Na yu mũaanĩko nĩw'o yu tũtongoesye kũendeea kũaany'a ĩ mbaĩ zaidi, vandũ va ũtũngĩa mbaĩ ĩno vandũ vamwe. Wĩthĩe twĩona kula isu twakwatie. Kula ila waweta vu sya Mheshimiwa Kalonzo 800,000 na kĩndũ. Nĩsyatũnengie Vice President wa nthĩ ĩno ya Kenya. Syatũnengie namba ilĩ for the first time. Isu yu waweta. Na nũndũ nĩ kula syapya na syaĩ mbũmbanu nesa, ĩvinda yu 07, Mũkamba wakũnĩte kura vyũ, akakũnĩa ũmwe woo, na isyatũnengie kĩvĩla kya Vice President. Nĩkĩ tũtatũmĩe o kyu ĩngĩ tĩkakwatwa ũndũ twakwatie ĩvinda yu? Nũndũ ketha mbaĩ ila ingĩ syĩkwĩka, nĩsyĩkwĩka ũu na syĩkwata. Na naũtavĩsye vaa nakwĩa, andũ nĩmesemba kwoo. Kĩla mbaĩ ĩkasemba ĩsyoke ĩngĩ kwoo, makakũlany'a tĩkũna kura ata. Na sua ũsu nĩw'o tũkethaa thĩna ta tetha na mĩaanĩko ũũ twĩ naw'o wa oyuyu. Kũu nzĩa ĩla nzeo nĩ kũtũngĩanĩa andũ vandũ vamwe. Aya, kwatĩa vu mheshimiwa, ve wasya ngwenda twĩthukĩĩsye vano na nĩenda mũwĩthukĩĩsye nesa. Kũu director, ketha wĩlĩ nĩenda ũnengelelye wasya wa mheshimiwa Charity Ngilu, aineenea kũya mathikonĩ kũu. Tũnenge wasya ũsu wa Ngilu nĩ kenda yu ĩkũlyo yakwa yuma nthĩnĩ wa ũneeni ũsu. Kũu director, kwaku. Mkiangalia budget ya jana, budget ya 3.6 trillion, wapi sisi ndani kwa hiyo budget? Watoto wetu wanahangaika hapa na pale, hawana kazi. Mang'otole monthe, onthe Kenya, nĩmwĩsĩ vala matwaĩtwe. Na hata Mheshimiwa Raila na Kalonzo nasema hii. Tafadhali, ni lazima tukae tena, kwa sababu tuko ya ndani ya handshake. Hata Ukambani tuletewe kitu, kwa sababu tulikuwa ndani ya handshake. Tuletewe. Tulikuwa. Na jana niliona pesa ambayo imewekwa ya manufacturing, ya bidhaa hii na hii na barabara na development, we must talk. We must sit and talk. Aya, nĩmwĩthukĩĩsya nesa. Na nĩambĩa vala ve Bwana Banda, nĩw'a watheka. Mheshimiwa Ngilu endee na ũneena vau. Mũkamba twĩ nthĩnĩ wa handshake, ona twalea kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ. Nũndũ wamwĩthukĩĩsya Bwana Kalonzo ĩvinda yĩngĩ nĩwaisye Raila endie kũmana na president, lakini haina shida. So, wethukĩĩsya, nĩtũtethekete na handshake. Nyie nĩngwenda kwasya kana maũndũ aa tũkwasya ma budget kana handshake, na tũkyasya twĩ nthĩnĩ, we are forcing ourselves kũlika kwa handshake ĩte yitũ. Handshake yĩ yitũ. Tũyaĩtwa. In fact, ona Kalonzo na ala angĩ na Mudavadi mookie kwona Raila kwa ngasi sya Harambee House, ekethany'a nao, mayatavw'a. Na mateta mũno. Baadaye nĩo mambie kũka, matetete, mateta nĩo mesie kũka kwasya nĩmalikile nthĩnĩ. Mo nĩ ta mekaa kwĩ-force kĩndũ kĩte kyo. Nĩwona yu? Isi number one. Number two, ĩla Raila endie kũapishwa kũya Uhuru Park ta the people's president, a Kalonzo metele vandũ makũnĩwe simũ ya kuma no Nigeria no kyaũ, moonie akyapishwa matevo. Na baadaye malonza, malonza moka kwĩforce nthĩnĩ. Nĩw'o ngwasya ĩ, tafadhali. Mbee, twambe kweka kwĩforce kwa kĩndũ kĩte kitũ. Okay. Nĩwĩw'a yu? Yeah. Handshake tu yĩyo. Handshake tu mambie ũteta pyũ. Na maleana nayo. Kuona twema ũkwata maendeleo twĩ maleana nayo, na yu maleana nayo mesa kwĩkala. Mambĩĩa kwasya onamo me nthĩnĩ. Lakini na nĩũkwona matiĩtwe nĩ maendeleo ma, na ĩla andũ metĩkĩle maũndũ ma handshake. Nĩũkwona syĩthĩ kũla syũthi. Kĩsumo kyao, Mũkamba syasyo. Budget ĩĩ tũũneenea ya 3.6 trillion ya Kenya ya 2021, 2022. Amba kwĩkũlya, andũ asu maũneena ũvoo wa budget ĩsu, kĩla devolution nĩnenganĩte mbesa. Devolution yo twĩ nayo kuma twakũna kula 2017, 2017, 2018, 2019, 2020. Almost myaka 8. Kĩla ta Kitui nĩtũnengetwe almost 40 billion sya devolution. Mbee twambe kwĩkũlya syo syĩkũnĩte wĩa wĩva? Mbee. Jisi. Etha 40 billion nĩ mbesa mbingĩ. Vaa Masakũ manengetwe almost the same or even slightly more. Tyo w'o ningĩ? Makueni nĩmo manengawa slightly nĩ tondũ population yao it's 985,000. Nĩwĩw'a yu? Mbesa isu sya Lower Eastern syonthe wavulany'a yu, we are talking almost of almost 100 billion, eka ngũtavye. Na population yitũ ya Lower Eastern, it is 3.5, 3.7 million. Na nĩkyo kĩũsiĩĩa maendeeo bado. Nĩw'o, eh? Nĩkyo kĩũsiĩĩa maendeeo Kamba. Tyo ngwasya ĩ, ũtongoi ũla twĩ naw'o, itwĩtĩkĩle naĩ. Ona ti Ũkamba nĩ, ona Kenya nĩwe kwasya. Ithyĩ twekala vaa twambĩĩa kwasya nyie nũkie vaa kũkũnĩa nani ĩleve. Mheshimiwa Charles okie ũkũnĩa Nganyavele nake wakyũka kwasya onake okĩte ũkũnĩa yu. Nĩka kwasya ĩ. O itwĩtĩkĩle kana ũtongoi wa Kenya ti mũseo. Okay. Kwatĩa u, Bwana Which is not. Katethya, nĩenda respond kĩu Mheshimiwa Ngilu wethaa aneenea ngewa ya handshake na ngewa ya maendeeo kũka Ũkambanĩ, nĩkenda tũthi vala kwĩ Mheshimiwa Steve. Kwa ndatĩka 1, tafadhali. Nĩthi kwasya kana bwana mũndũ kwĩtwa Ngilu, gavana Kitui County, nĩ wa wasya wake. Lakini yu, aũneena nũndũ yu nakwa yu nĩ mũkaaji wa Kitui, nĩ I leader of the same same Kitui County, politically. Nasye kana yu, aũtavya ũvoo wa ngwatanĩo. Kĩndũ kya mbee ũndũ inakwata ngwete platform ya Mũtongoi TV. Nĩendeew'e yu nambe, kidogo nambe kwĩa mwene nzĩa ĩthĩe e attentive. Ikenda wĩse kwĩthĩa nake o Ngilu nake no namũkũlya o makũlyo kadhaa. Nĩmũkũlye, yo, mbesa ila itũaa syũkaa katika Kitui County Government, kuma the National Treasury. Syo, so far, ekĩte ata syo? Whereas sasa ndo kwĩa oyu tũneena. The packages ii sya, like, sya youth, ii sya affirmative action. Wai katika Kitui County Government. Pei tender, yani is a very small percentage. Tender ile zile kwĩthĩa zilo katika youth. Sienda katika youth. Why? Corruption. These youths ti empowered. Nũndũ yu wetwa bank statement. Na ndwĩne bank statement, mbesa ila ikwoneka kĩnaweza kũthi wanengwa ĩla tender. Ĩla tender yu yekana, yakĩtotewa. Na yu maũndũ asu monthe ũkw'a mekĩka under the leadership of the very Ngilu, ta governor wa Kitui County. Number two, nĩwe katika issues sya, isu kũnena sya handshake. Nĩmwe kana mũndũ Bwana Ngilu, nĩsĩ proxy ya Madam Ngilu. Madam, that is Madam Ngilu. Nĩmwe, nĩsĩ kana i proxy ya Raila Amolo Odinga. Na yu tũtwĩlye va, na ũndũ nĩthĩre na ndĩ sya Kenya. Raila Amolo Odinga is so cunning. Nĩ mũndũ cunning mũno, nĩ mũnzeleke mũno. Kĩkyaũ? Kĩsiasa. Na walea ũmwelewa kwa mĩtũkĩ, kĩvelenge Bwana Erastus wa kĩkũnwa. Nũndũ we ndaendie Kanani. Kalonzo witũ tio ũla va. So which is which? Asyokete kya Ũkambanĩ. Kĩonie kĩ kĩseo. It means in deception. Ve ũvũngũ wĩ vandũ. Yes. Yu mũndũ ũtwa Madam Ngilu, eke force maũndũ. E the real. Kũu oneko teta maendeeo maema kwoneka Ũkambanĩ. No, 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 e the real. Nũndũ ina devolved funds katika counties. Na we mwene tũikwona ũndũ waithũkũmĩthĩtye. Yeah. We are languishing in poverty. Aya, okay. Yes. Nĩ sawa sawa. Relatively. Twa compare nini ya mũtongoi wa kĩkuu ũla ngavana naĩ vo. Nawe, today. Yu wĩsĩ twende 2022. Na kavinda ikathelie. Yu mende no loot. Twĩna myei vakuvĩ 12. Mende no loot. No, ndũke expect maendeleo mekwe. Mende no loot. Kũng'ea. Kwatĩa, yes, kwatĩa. Unaona, kĩu mũtikanene mũthenya ũngĩ. Mheshimiwa Ekalakala, ĩũlũ wa kĩu kya handshake na ĩũlũ wa maendeleo kũkũ ĩlembetanĩ Ũkamba na kĩu kya budget. Woni waku wĩva? Kĩndũ kya mbee, nyie nũndũ ndilika siasanĩ sya Kitui County, nĩ wa Masakũ, nĩmo mesĩ nĩ kũthũkũme kana ti kũthũkũme. Nĩneenea wasya wake ũsu waweta. Erastus, nĩenda kũkwĩa yu keka wasya ũsu ũnaneenie Gavana Ngilu. Keka Gavana Mutua nokĩlile akasupport. Akasya nitũ Ũkamba tenda iko tũnekiwe Kisumu. Mheshimiwa Gavana wa Makueni ayasya the same. Na party leader wakwa Kalonzo ayũkĩla ayasya the same. I can tell you in the next 2 weeks wĩw'a kwakũlanw'a kyo kyu kĩũwetwa Ũkamba nĩ kyaũ. Na vaithela mĩthenya ũyĩw'a meewai, kwookai mwandĩke nĩ kyaũ kĩla syĩndũ ila syendeka. Yu syĩndũ isu siũwetwa, siũwetwa nũndũ tũikwatĩanĩĩte. Ũũ ũkĩla akavetwa, nake ũthũngĩ iwetwa. Andũ asu makaneena na wasya ũmwe, katwĩkiwa na mũthama nduya. Yu keka andũ asu manokĩle makaneenea kĩndũ kyu mayasya, "Aiyo nĩtũ tũkwenda kwona Ũkamba ũyĩkwa ũndũ Kisumu kĩkiwe." Vaithela syuma ilĩ ona mũsumbĩ vaa oka vaa. Na syĩndũ o ta isu tũikwata. Kĩndũ kĩla kĩũtũsiĩĩa kũkwata syĩndũ isu no mũaanĩko. O kwĩtha tũteũneena wasya ũmwe na tĩsĩwe. Na nĩkyo, nĩvo wĩw'a mũndũ ayũkĩla akasya, "Ĩ, nĩnĩsĩ Ngilu ethũkũmĩa ngania, na nĩnĩsĩ ngavana Kĩvutha nĩwonie etwa nĩ Raila." Nũndũ twĩna ka vacuum kau keũwetwa ka twĩkinĩte na wasya ũmwe. Okay. Keke tũblokĩte, keke tũblokĩte Ũkamba witũ. Na nĩwetie nasya, twakwatie kula 800,000 na syatuma tũnewa kĩvĩla namba 2. Okay. Nũndũ twaĩ block ĩvinda yu, twaĩ na mawasya maingĩ, mawasya maingĩ maĩ nza. Vena waanĩko. Yu vena waanĩko. Nasisya, macheze bwana Vundi no kwasya, Ngilu nĩ proxy ya mũndũ, nĩ project ya mũndũ. No ngwĩsisya ngona Ngilu nĩwathũkũmie na silikalĩ ya 2013 ya Uhuru, matena Raila. Kwoou ndyĩsĩ ũndũ mũno ũnaneneie Mheshimiwa Raila. Ndiona ũndũ mũno ũnaneenie aineena nũndũ wa Mheshimiwa Raila. Kwoou keka tũnosie kĩla kĩseo. Tũpiki kĩla kĩseo. Nũtonyetha sio ũsu ananeenaa kuma thayũnĩ wake. Asa tũkwatane. Aya. Naitũ tũyona mũndũ ũngĩ nthĩnĩ wako. Na ĩla twona mũndũ ũngĩ, nĩvo twaaĩa ĩngĩ, tũilika mũluonĩ. Kwate ĩngĩ. Mheshimiwa Vaini, nĩtwasyokethya. Na ĩndĩ, director, nĩkwatya Trump ũyũthi ũmwone mũnini wa ndatĩka 2, nĩ kenda tũsyokethye na twende na kĩlungu kitũ. Na twĩsyokethya, tũkĩtha twĩthukĩĩsya ũneeni ĩũlũ wa NASA. Nũndũ, kwa ndaĩa, director, o ndatĩka 2, ndatĩka 2 nũndũ wa, na ĩndĩ nĩw'a yasya twose ũneeni wake Raila Odinga na Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi. Kwoou, tũnengelelye ũneeni ĩndĩ. Na mimi na Kalonzo hatuwezi kukosana. Tutakubaliana tu. Tutakubaliana tu. Tutasimama pamoja ili tuweze kutoa hawa wezi ambao wanadanganya Wakenya. Yaani ukiona vimeundwa, ukiona vyaelea, ujue vimeundwa. Na umesikia vile Raila ameongea hapa. Bado vitu vinaundwa. Na kwa hivyo vitaelea. We have, of course, NASA, hatujatupilia mbali NASA. Technically it is there. I heard our brothers in ODM wakisema when we had that by-election in Kibera, wakisema, Secretary General asema imekwisha. Kabla ya mimi na Raila na Musalia na Weta kusema na mashinani governor kusema NASA imekwisha, haijakwisha. Sisi tunataka tuende mbele. Tuliunda NASA. But let the truth be told. Honoring of NASA commitments has not been done. So, if you want to try and take us back, and you don't want to accept that there's a serious deficiency of trust. How do you expect us to believe you when you say you want to be in a coalition with us? Tuambie watu ukweli. So those who wanted to ask this question, I've made it very clear. There's a serious deficiency of trust. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya nĩwayĩw'ĩa kĩu kya atongoi asu maitũ, Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Mudavadi aneena ũmũnthĩ, Kalonzo na Raila mananeenie twĩ wa katano, kavinda ka mathiko ma Mheshimiwa Kalembe wa Ndile. Na vau voka ngewa ya NASA. Mheshimiwa wa Ekalakala, Mheshimiwa Steve, vau voka ngewa ya NASA, nũndũ wasisya nĩ kana aingĩ maasya NASA ĩtivo, na aingĩ mayasya NASA yĩovo. Na ũmũnthĩ ve kĩndũ Musalia Mudavadi wethaa aneenea, na wamwĩthukĩĩsya nesa nĩ kana vena mathĩna nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno ya NASA, ĩno ya kĩũteti, nũndũ nĩo mookĩte nayo nthĩnĩ wa ũnyuvani wa 2017. Na wasya nake Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Kalonzo measya bado nyau, technically, NASA yĩovo. Mheshimiwa Steve, wĩneenea kĩu kya atongoi asu maitũ methaa maineenea ĩũlũ wa NASA? Nenda kwasya mbee, kĩndũ kya mbee, tĩna mavinda elĩ tĩ support Raila Odinga ta mbaĩ, na tĩkakũna kura, tĩkamũkũnĩa kura sya mbaĩ, kura nzeo. Na nasisya woninĩ wakwa, ndĩĩtha yĩ laisi kũamũkya NASA ĩla ya 2017. Nĩkũka formation ingĩ, ila, kana coalition, ila syĩkũka kwĩtha sikwatanĩtwe, lakini ti ngwatanĩonĩ ya NASA. Kwoou, wasisya NASA. NASA ndĩkoka yĩ NASA ĩngĩ. NASA ĩkoka yĩ formation ĩngĩ. Ona Raila alika, ona Raila alika ndĩkoka yĩ NASA. Ĩkoka yĩ formation tofauti. Ĩla labda ũtakembwa ena wasya mũnene, tondũ ena wasya mũnene nthĩnĩ wa NASA. Okay. Katethya. Nenda kwasya kana last time Bwana Erastus no ndavisi nakwĩa kana Raila Amolo Odinga 2022 vena possibility ya a lack options. Na oivo sya Raila syambĩĩa ũthelela yu. Ata? Na asisye ethĩa possibility ya kwosa running mate either side. Ndosa katika kuma Western. Asisya the Mount Kenya, ethĩa vaumĩte kuma. So the only option Raila anatiwayo ya Eastern. Na ĩno kũtavya vangu kũtavya kana kuma Raila twamũnenge, anengwe kura kuma Ũkamba 2017. Ĩvinda ĩla ĩngĩ tũnasyokie ũmwona Kitui County anokie nũndũ wa BBI. Tũyamwona ĩngĩ. The second time ya Raila ikuka Ũkamba, nĩsĩ ũmwona kwa Kalembe. The late mathikoni. Yu ĩkũlyo nĩ, Raila ewe ena focus ya issues sya Ũkamba for real? Kana no karata ka kĩsiasa kũthaũka on his behalf? Nũndũ yu kwĩsasya ũkĩte na ai vena possibility of revive NASA. Then yaĩle kwĩthĩa etha no kũ revive NASA, a revive NASA, lakini akũka ende running mate ya mũndũ ta Kalonzo, of which inĩsĩ ti laisi kwake. So imaanisha we okĩte ta ekĩtwa mantha running mate. Yes. Kwĩanana naku ũndũ kũelewa. Yeah. Ende na mantha running mate. Na yu kwĩ kĩkĩva no andũ yu, wasisya Lower Eastern. They are fed up with Raila Amolo Odinga. Actually, kwene ngewa ya mũndũ kũla Raila, nanga presidential candidate katika Ũkamba, this is very tricky. This is twasya dead on arrival. Kũ NASA, yes, wasisya ĩtevo. Na wasisya ũndũ Kalonzo anaisye kana, ana Raila asya kana, muma ĩno ũndũ no mathũkũme nyau, no meleanwe. It is okay. Wĩsĩ no mũsemo wa kisiasa. But you practically, woka ground. You, Kalonzo aka become tasked. Yani akanengwa kivalua kinene mũno vyũ nĩ akũni ma kura. Nũndũ kwa akũni ma kura imo the bosses. Na the boss is, ukwĩ the boss, ũu aneena Bwana Erastus. Etha aneena. Yeah, si program ya maũndũ makwa maile kwĩthĩa maile one, two, three, ailo neena. Ndailo dictate-wa, over dictate-wa maũndũ nĩ andũ elĩ kana atatũ. Yes. Na yu, i boss isu nkwĩa, isu si task, mũndũ wĩtwa Kalonzo. Alezi, why? Why is Raila asyokete after i Kanaani, na ayi atwaa maendeleo Kisumu na ni whatever? Na alike na eka handshake, after eka handshake na mũndũ wĩtwa Uhuru Muigai Kenyatta. Why now? Twangie ũsakũani, iya kũka, as in, NASA, for what? Okay. Eoka ta deputy, eoka ta nini, ta deputy. Na wasya ve vinya kwĩsa ũngama ta deputy. Yeah, because he is not overrated. Na wasya okĩte ũmantha, yes, running mate. That is it. Ndio waku Bwana Banda, twĩnene kĩu kya NASA, twĩnene kĩu kya Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Raila, nũnethĩwa wamona, methĩwa maineena masya mo, no meleanwe. No vatonyeke Raila akakwata mbau Stephen Kalonzo wa Musyoka, Mheshimiwa Raila e running mate wa Kalonzo? Yo, ti possible. Twĩtĩkĩlei kana NASA yo nĩyakuie kuma tene. NASA ĩnambĩĩe ũkua oyu. NASA yakuie masindwa 2017. Na malea kũrun ĩngĩ ĩla twamĩtaa rerun ya October. Maũndũ ma NASA mathelele vai vau. Na kelĩ, ila mbesa sinanenganiwe sya kyama, ila ODM yosete na ĩkasya yĩnenge Wiper ona ndululu. Nĩkwĩw'a yu? We no ũvatwe mbesa syũkĩte tondũ wa ũtethyo ũla mũnenganĩte, na ũkesa kwĩthĩa wĩkwĩw'a mũyo na mbesa isu nĩ mbingĩ, there is for 4 billion shillings. Na wasisya ĩndĩ NASA yendee. Wethukĩĩsya Mudavadi, wĩkwananzya na ĩndĩ wĩsĩ matiĩte Raila ena bullet kyawe ĩmwe. Na bullet isu nĩweekie ata? Nĩwatũmĩie. Iwe wamwĩthukĩĩsya asya, na nĩ ti vo ĩ. Nĩkwĩw'a yu? Yu woka kũũ kwitũ, Ũkamba. Kalonzo nĩwĩthĩtwe running mate wa Raila mala mala ata elĩ, 2013 na 20 kyawe? 2017. We wamwĩthukĩĩsya akyasya wanajuana na Raila. Wĩkũlya, ũũ mũndũ ũkũnĩtwe kĩvelenge 2013, akũnwa kĩngĩ 2017, we nde matũĩ. Nĩweteele kũkũnwa kĩvelenge ĩngĩ 20 kyawe? Ĩndĩ mũndũ, ve kĩndũ kĩvikaa vandũ mũndũ akasya, "Nĩnoete nĩ kĩndũ kĩĩ." Kalonzo alĩte nĩ kũnoa vyũ. Na akasya, ethĩwa nĩ ũkũũngama ta presidential candidate, then nake ongame esĩ kana naethikĩĩsye Kenya yonthe. Nĩkwĩw'a ĩ? Ti kwĩkwatĩa ũĩ Raila. Nĩkwĩw'a? Nake Raila atavw'e. Asu onthe wamasisya, myaka yoo ĩkwĩtĩkĩla. Yes. Wasisya myaka yoo, vala ĩvikĩte yu, ona Ngai nũkũnengae myaka 70 ĩla ya kyaũ ĩ. Twasisya andũ ta Biden manesyo. Nĩwĩw'a yu, ĩtyo nĩwasya ĩ, ve ĩla ĩnengawa ĩ, no kĩndũ kĩtawa. Ningĩ tũũkĩte vu, tũũkĩte vu ĩ. Ngai nũkũnengae myaka ĩsu. Na nĩũkĩwa ngyasya yamina ũvika myaka ĩsu, ĩsu ĩngĩ yĩthĩwa nĩ bonus. Na mũndũ omba keĩkũlye, myaka ĩsu ĩngĩ yũkĩte, twendete va? Okay. No, Kenya no twĩtĩkĩle youth ĩnengwe chance. Nũkwĩw'a yu? We etha myaka yaku ya ũthũkũma nĩ ĩla ũretire nĩ 60 years. Myaka 60 Kenya. Yose kwĩthĩa nĩwathũmũa. Yose kwĩthĩa nĩwa retire because you are tired. Tyo ningĩ? Kana ala angĩ manengwe kyawe chance. Yu nĩĩkũlya ĩ, o andũ aa methĩĩtwe siasanĩ sya Kenya myaka 30 na. Wasisya Raila ekethĩwe siasa sya Kenya over 30 years, Kalonzo over 30 years, Musalia over 30 years, Orengo over 30. Andũ asu onthe ngilo, all those people. Nĩka kwasya andũ asu nĩmanoete kĩakili. Na ti kwenda kwoo. Nĩmatũthũkũmĩte ya kutosha. Metĩkĩle. Mekale kyawe ũtee. Nĩkw'o nĩwasya. Kalonzo nĩwĩthĩĩtwe vice president wa Kenya myaka ĩana ata? 5. 5. Myaka ĩsu 5 Mũkamba atona kwasya twatethekie ata? E vice president, how did we benefit? Nĩkw'o nĩwasya. Kũu nĩkw'o ũkwĩw'a ngyasya andũ ayu, na ti kĩndũ twaĩlĩtwe manenge ndaĩa syoo, nĩmathũkũmĩte Kenya ĩndĩ vatonyeka. Na nĩmakũnĩte wĩa mũseo, na nĩmavĩtũkĩtye vala matũkĩtye, lakini ĩvinda nĩĩvikie amo kwĩka ata ĩ? Kwĩkala kando. Aya. Kana andũ angĩ manengwe kyawe mwanya. Ũkamba andũ angĩ manengwe mwanya. Nini andũ angĩ manengwe mwanya kũya Kisumu. Kũla kũngĩ. Kũla kũngĩ. Nĩkwĩw'a nĩwasya. Mheshimiwa. Na menengwe mwanya kwĩsĩla kwa kyae, kwa mbaĩ ĩmwe, ĩkwĩtwa ata ĩ? Hustler Nation. Okay, kwatĩĩa vau. Na ĩndĩ nũndũ maũtũmani nĩmokĩte, director, nĩenda ũnĩpepe kana simũ ilĩ itatũ inya, kana itano kĩatĩanĩsyo. Kana mbosoma motũmani me vano. Ũno easya, nĩasya atĩĩ, ũsu ũkwĩtw'ĩkĩthya nũkwenda Akamba makwatane, nũkũtuma mavũthw'a, nũndũ mavũthw'a nũndũ nũkũkwatana na Ruto. Nĩ, ĩsu nĩ yaku. Ndũnaweta ĩsyĩtwa yaku, ũtũma ũtũmani wete ĩsyĩtwa yaku. Ngethi sya atongoi asu, Ũkamba twĩ vandũ twendete, kethwa twĩpĩndwa ũtongoi witũ pamwe na Kalonzo Anthony Masakũ. Aya. Nake ũyũ ũngĩ aĩtye, aha, nĩona vaa matũma masyokeleela. We. Watũma ũtũmani ũmwe nĩngwona, nũndũ nĩona mwĩsyokeleela mũno. Nyie ona mwaneena mwasya ata, kula yakwa nĩ ya Ruto. Nĩ Mũkristo na youth. Okay. Nĩ sawa, nĩ mũvea nũndũ wa ũtũmani waku. Okay. Wakamba wengi, okay, ndeto ĩsu watũmĩa vu ndiĩsoma kĩseveni, nũndũ kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, amwe no mone ta te kũumana. Asya Wakamba wengi dash dash wakiwa viongozi, wakishashiba ni hivyo kama. Okay. Ko weta masyĩtwa, kama huyu wa hapa, na sio ve ũmwe ũvũnie vau. We need to forget our differences and struggle for unity, because unity is power. We need progress, but not empty words. Ũno nĩ Thomas Maweu, Kĩtũlũnĩ, Matũngũlũ, Machakos County. Wathia nĩ mwew'a wasya wa mũtumĩa ũsu. Nake ũngĩ vano easya, nĩ Makau Kĩnyambũ, please tavya aũme asu Mũkamba nĩwaisye nzĩa nũndũ wa kĩvũthya. Kwoou no mũvaka tũnengane ndaĩa nĩ kenda tũnewe ndaĩa. Ũkathi Kalenjin, twĩthĩa Ruto ndavũthĩtw'e ũndũ Akamba mavũthĩtw'e. Andĩka Kĩkamba kĩseo, lakini nĩwatĩ nĩmwaelewa ũndũ ũkwasya. Ndaĩa nĩ kĩndũ kya vata. Mheshimiwa we Ekalakala, manya atongoi ma Ũkamba nĩmo moovalaany'a Ũkamba, nũndũ ta Mũtũa evũa Mũthama, wa Makueni evũana na ndongoi o ila ingĩ. Kava ũkaatĩĩa mũndũ ta mũtongoi Ruto atũtongoesye kũte kũatĩĩa aa makwenda kũtũtwaa kĩthekanĩ. Ũsũngũ maisye, "Never fight a losing battle." Sakũa mũtongoi wa Kenya, ndũkasakũe Mũkamba. Twĩna ndongoi mbada ũneenete kaw'o. Okay, nenyu mũweta masyĩtwa menyu, ĩndĩ nĩ kyaũ wamũkĩa? I'm organizing for all Kamba Leaders Forum to be held in Matinyani, August. Okay, Maluki Kitili, aspirant wa Kitui West parliamentary seat under Hustler Movement. Ũũmwe wa Ũkamba nũkwĩthĩwa o mĩtũkĩ. Ũsu asya no kũkũmbany'a Akamba na enda kĩvĩla kya MP aya Kitui West. Nĩasya nyie ta mũndũ syama mbingĩ Ũkambanĩ nĩsyo thĩna, nũndũ kĩla ũmwe nũkwenda nĩ mũnyao kuma kĩvaa. Ũsu nĩwete issue ĩngĩ ya syama mbingĩ Ũkambanĩ nĩkyo thĩna. Nĩkwatia ndekethya vethĩwe na kyama kĩmwe. Nĩkwendana na mũndũ ĩ mũnyao. Na ĩndĩ ũngĩ vano nĩ kenda nose simũ. Aĩtye, "Hi Mũtongoi TV, hi. First, Wakamba washikane cause wanaweza win. Alafu huyu Banda ajue kama mtu hawezi vumilia shida, pia hawezi vumilia utajiri akipewa. Then Ruto amekuwa kwa serikali from 2013. Amefanya nini isipokuwa we?" Okay. Twĩmwe mũkwandĩka vayu. No ndiĩsa kwĩtamũka nũndũ ndiĩ na ũw'o wasyo. Nĩ Mũnyoki nikiwa Juja but home ni Miambani. Ũla Mheshimiwa Ruto ekiata. Akatose simũ. Hello, Mũtongoi TV. Hello, Mũtongoi TV. Hello. Hello. Nenge simũ ĩngĩ. Hello, Mũtongoi TV. Hello. Hello. Ongelanga wasya. Hello, nũũw'a? Hello. Nũũw'a? Hello. Ĩĩ, twĩneena na ũkuma va? Oh, ũũ nĩ Peter Mũnyanza. Ĩĩ, karibu sana. Kuma Nairobi. Ĩndĩ ndeto isu sya atongoi asu. Ĩĩ. Ti nthũku. Lakini ve kĩndũ ngenda ũkũlya. Kũlya. Ĩĩ. Ve point ĩno maneena ya mũtongoi ta Ruto kwanengete ndaĩa. Sio? Lakini yu walilya wĩthĩa Ruto ndwaĩsa wĩvũana na ngavana kana MCA kuma Rift Valley. Lakini woka Ũkamba ĩkaĩthĩa asu meta kingpin mũndũ ũkĩthĩa aivũa ma MCA na mangavana vau. Ala walĩtha makwete kwoko imone nzĩa. Ona? Kwoou wĩthĩe mũsaanĩko wambĩĩa, o atongoi mbene, asu maĩle ũmbany'a, mo mambĩĩa kũete mu mũtolonga. Okay, nĩ mũvea mũno. Aya, eka twose ũngĩ na ũyongelanga wasya ĩthĩa nĩtwakwĩw'a nesa, na atongoi nĩmakwĩw'a, tafadhali. Tũnenge simũ ĩngĩ. Hello. Hello, Mũtongoi TV. Okay, twose ĩngĩ. Hello. Hello. Ĩĩ, twĩnena na ũkuma va? Twĩnena na Joel Kuri kuma Mwingi West. Ĩĩ, karibu sana Joel. Vano ũtongoi wa Ũkamba. Ngwatanĩo ya Ũkamba ndĩthĩavo na ndĩkethĩavo. Ya, nĩkĩ? Kĩndũ kya mbee twaĩle kwĩkũlya, nĩ kyaũ Ruto wĩkie Kalonzo ũtesĩ? Kelĩ tũkekũlya, nĩ kyaũ Raila wĩkie? Ĩĩ, network. Ũngama vala vena network, nĩona wĩna point nzeo, mũndũ ĩ Joel. Katwose ĩngĩ. Hello, Mũtongoi TV. Hello. Aya, ĩkĩa credit. Na wĩkũna yĩngĩ. Hello, Mũtongoi TV. Hello. Ĩĩ, twĩnena na ũkuma va? Erastus, nĩtawa Ngene. Ongelanga wasya tafadhali, eh? Ĩĩ, nĩna ola nĩmĩsimie vyũ. Ĩĩ, karibu. Nyie nenda ũmũkũlya ĩkũlyo yĩmwe atongoi asu na nĩmũsilĩte nesa. Nenda ũkũlya kana kyathĩ kĩu kya Kalembe kũya, kana nĩmũnonie, yĩla ndongoi sya siasa syathi vandũ, ta yĩla mathi Kisumo kana kyaũ, mũndũ nũendaa akavĩndũa ũneeni. Ndongoi nivĩndũaa ũneeni kũlingana na vala ũendete. Lakini ũtasosya ndongoi sya Ũkamba sinekalile syeetera Raila a take that show. O yu wĩthĩe andũ nĩmoolwa o masyaĩĩsye, nĩwaendie handshake na ikaũmatavya NASA kana yĩ ovo. Na yu nĩ ĩkosa, na ndyĩsĩ nĩsĩ kĩla mũndũ ũnaĩ vo nũnoonie. Kĩndũ kĩla kĩngĩ ngwenda ũweta na kya mwĩso, nĩ kenda ĩvikĩe andũ ala angĩ. Erastus na atongoi asu mevo. Mũndũ kana mũtongoi w'onthe ũla weteele Ũkamba ese kũtw'ĩka akeevitha kyamanĩ ta kya Wiper nĩ kenda asakũe ĩvindanĩ yĩĩ yũkĩte, nĩolwe. Nĩolwe na ayũlwa vyũ. Okay. Nũndũ ĩvinda atongoi aa kyama weew'a mbaa ndasya, ĩkĩmanengete ĩvinda yĩasa mũno, na tĩkametela na kwa ndaĩa syonthe, tĩte na mũndũ o na ũmwe tĩũmena. Youth na atongoi nĩtwenda change nĩ kenda wĩthĩe ĩtanĩwa ndaĩa. Okay. Na andũ maeka ũvũthya mbaa ndaitw'ĩke Hustler Nation. Kĩndũ kĩla taĩle ĩka, wethwa wĩ na alternative ĩngĩ, twaa mbaĩ ya Mũkamba vala ve alternative. Nĩ mũvea mũno. Mbĩtĩkĩle twose simũ ĩngĩ. Nenge simũ ya mũthya, director. Hello. Hello, nĩ Masalia. Ĩĩ, karibu sana. Ĩĩ, nĩ Jackson Masalia kuma Kinango. Ongelanga wasya kwa ndaĩa. Ĩĩ, Akamba no lazima twĩthwe, no lazima twĩvange. Ĩĩ, kwasya Akamba no lazima twĩvange. Nũndũ ĩ, tũitonya kwĩeka. Yu no twenda kwĩthĩwa silikalĩnĩ no lazima twĩthwe rungu wa mũndũ fulani. Network yaku nĩ kwaa mũno, nũndekea nũndũ twĩkwĩw'ana nesa. Ona va studio tũkwĩw'a. Kuma, Hello? Director, etha ve simũ ĩngĩ nengelelye. Nengelelye nũndũ nĩyo ya mũthya yu nĩ kenda tũsyokethye ũneenany'a witũ. Hello, Mũtongoi TV. Hello? Hello? Yes, twĩnena na ũkuma va? Twĩnena na Titus kuma Kamuongo. Titus kuma Kamuongo. Titus kuma Kamuongo, ongelanga wasya. Titus kuma Kamuongo. Karibu sana. Asante. Wa. Aya, na ĩndĩ andũ ma simũ ũmũnthĩ ndyĩsĩ mwamwata nũndũ nĩ network. Ndyĩsĩ too, ĩ nĩ network, ĩ nĩ kyaũ. Eka nĩsome motũmani meva malika. Akamba manengane ndaĩa, vai mũndũ ũtenthĩa eka Kalonzo. Aha. Tafadhali andĩka kĩndũ kĩkũeleka nĩ kĩndũ ĩsĩle twasoma kwa mĩtũkĩ. Hustler Nation is a nation of dead thoughts. I don't see any change on under Ruto leadership. With due respect, Kalonzo is the only best presidential candidate in Ukambani. Boniface from Roysambu. Ũsu nĩ woni wake. Banda uko sawa kabisa, umeongea ukweli na Hustler Nation. Kalonzo nde vandũ ũkũtwaa Akamba nũndũ, aha, ĩendete we weka, nĩemea vau kwa Ruto. Okay, na ĩndĩ wa mũthya, huyo wa Ruto hapati kitu Ukambani, wangoje. Ehe. We. Akũlya mbona Mũthama ndaĩ mathikonĩ ma Kalembe. Okay. Na ĩndĩ nĩmwewie nendĩ. Na no mwew'a makũlyo mo ala methaa makũlya o syĩndũ ila methaa maneenea. Twĩambĩa naku Bwana Steve Ekalakala. Ũneeni wa mwene nthĩ ũyasya ata vo? Mwene nthĩ eneena mũkethĩa it's like nĩ desperate. Ve ona feeling ĩsu ya kwenda kwona ti ta ve ũndũ ũtonyeka. Lakini kwĩ ũndũ ũtonyeka. Kũu tũũtavw'a na tũkwĩwa. Nũndũ Bwana Banda iweta ngewa ya Hustler. One Hustler ĩkakũnĩwa kura na yĩkũnĩwa na andũ maendete manyaĩĩkĩte matena o kyama vundi waisye, matena structure. Yĩthĩwa wĩa mana. Ona mwĩmanyĩka mwĩ andũ me silikalĩnĩ kana mai silikalĩnĩ. Kwoou nyie kyakwa kya kũinsist nĩ kana kwĩ ũndũ ũtatonyeka na andũ maikethĩtũke. Aimone andũ ta matakwatana, andũ nĩ ũkwatana. Na mbaĩ nĩikwatanaa, na nũndũ nĩkwĩthĩĩtwe kũndũ kũngĩ na tĩkona. O naitũ ta andũ, tũvetange kasyĩtwa kau ka Akamba na Mbaluya mayĩw'ana, nĩmo mokaa kũmantha kura kwoo. Kĩndũ kyu nĩtwaĩlĩte ta mbaĩ twaĩlĩte ũkĩlea na tĩasya aiee, tĩtũngĩe kura sitũ tũkũne vandũ vamwe, nĩ kenda tũtonye kwĩntha na bargaining power. Yes. Either twĩ silikalĩnĩ na ona tũtevo, andũ maineenaa wasya ũmwe, nĩmaneene na isĩ manengawe ndaĩa. Na nĩsĩ keka kĩndũ kĩĩ kĩnaneniwe kĩkaneenwa na atongoi ma Ũkamba onthe, wona kweekĩka ũndũ. Lakini twetha tũtaanĩsye, twetha tũteũkwatĩanĩa, talea ũtetheanĩsya kũneena ũndũ ũmwe, ũsu tũkwasya nĩ wa maendeeo. Nũndũ Mheshimiwa Ngilu ananeenie aasya, Ũkamba nũenda, ona w'o share yaw'o, tondũ Kisumu kĩnakwatie. Tikasya na tiasa ti ũndũ ũngĩ tĩkwenda. Nĩ kwona o syĩndũ syooka. Ona ĩvinda ĩtĩ, wĩthĩa mwene nthĩ nĩwatetheka. Wĩthĩa mwene nthĩ nĩwe watetheka. Kwoou neasya, ĩsu noyo nzĩa peke yake ya kũmantha ũũmwe. Okay. Bwana Mbada. Yes. O wĩsĩle nzĩa ĩla wasya wĩsĩle, no mpaka vethe vena center point ya ũtongoi. Na vate center point, tĩkatetheka. Nĩndĩ tũũlikelela maimanĩ vyũ. O kyama wetie asya, Mheshimiwa Kalonzo ena myaka, aweta ya Raila, me silikalĩnĩ. Ruto ti mũnini, ti nĩ mũnini. Ruto 92 nĩwambĩĩisye nini ya youth for KANU. 1992. No katala kuma 1992 kũvika ũmũnthĩ. Ĩsu nĩ myaka yana ta, nĩ myaka mingĩ. So, onake ti aĩ nde lotinĩ ĩmwe na andũ aa angĩ. E o lotinĩ ĩmwe. Okay. Kwoou, ndikwona kĩndũ kĩu kĩenda twĩkala twĩtha twasenzya, twaumia andũ twekĩa angĩ. E o ngurupunĩ ya andũ asu onthe. Aya, ĩtĩkĩla Banda nake wĩsĩthĩa nake nĩwalikĩlĩĩla vau. Nendaa kwasya kana kũthi na mbee, tondũ kĩla kĩ maana oyu nĩ kwĩkũlya, yo twĩthi ata? Yes. Myaka ĩĩ yũkĩte. Kana wese kwĩthĩa Mũkamba nĩwatetheka, o ĩndĩ Mũkenya ũla ũngĩ ũkwenda ũtetheka. Tondũ thĩna ũla wĩna mbaĩ ya Mũkamba na mwananchi wa kawaida, noyo thĩna ũla wĩna mũndũ ũngĩ, Mũkenya ũngĩ kĩla vandũ na kĩla vandũ. Na nĩw'o kwĩw'a ithyĩ tũkyasya kana ethĩa thĩna waku nĩ ũtongoi mũseo wa Kenya. Ethĩa thĩna waku nũkwenda mbesa, wese kwĩthĩa nĩsyongeleka kwa family yaku, wese kwĩthĩa ve maũndũ ũtonya kwĩka ũtaneekaa vu mbeenĩ. Na ethĩa nũkwona kana nũkwenda, wese kwĩthĩa we nĩwethĩwa mesanĩ ya vala ũtongoi wa Kenya ũkwaĩwa, then no tũsenzisye ũtongoi wa Kenya. Twekei mambo ma syama ii tũweta sisi sya kyaũ na sya kyaũ, ingĩ sitesĩkĩe syũngamĩaa kyaũ in terms of kyaũ, philosophy na idea. Nĩkwĩw'a yu? Twĩkũlye vaa kwitũ Ũkamba. Center yo nĩ yĩva? Isi tũkwĩta center nĩ kyaũ? Ĩla ĩkũneenwa nĩ Mheshimiwa Steve. Center nĩ kyaũ? Ĩkw'o center nĩ good governance. Vai kĩndũ kĩngĩ. Mũtongoi mũseo. Ndũkatavw'e center nĩ nganya. Ngania ndekwete mbesa kwaku nyũmba ũfaidike. Center nĩ wamũke wĩkũlye, vu mbeenĩ ũnatavasya thi ũu, na ũkyate ũtaũkũlya. Ũkyĩw'a twĩla ũlũ, wĩkũlya vandũ wĩkũlya wĩtwĩla nĩkĩ? Ũkyĩka ata? Wĩtwĩla. Na nĩwona atongoi aa, aĩ mũtongoi nĩ kũka kwaku, na akambĩĩa kwĩa. Aĩ naku ndwĩsĩ ĩa nĩ kyaũ, naku ũkambĩĩa kwĩa. Vandũ ũmũkũlya wĩa nĩ kyaũ, kana ũmanye kana nũkwĩa kana ndũkwĩa. Ũtongoi waku kwitũ tũsenzye, tafadhali. Mũndũ akoka akwĩa njĩsĩ kũnea Wiper, kũnea njĩsĩ kyaũ, kũnea ũũ, kũnea. Tuikũlya ũyu nyie nĩkũna kula nĩtetheke ata ta Mũkenya. Na nĩw'o kwĩtũ kyasya ĩ, kĩndũ kĩĩ tũũneenea kya hustler, ti kya Ruto, ti kya Mũthama, nĩ kya Mũkenya. Mũkenya nĩwe ũkwasya ĩ, nyie nĩnĩthĩĩtwe njikũnĩa andũ aya kula kuma mwaka wa 1963, since 1963 nĩyo tũweta. Ndũkwĩw'a ĩ? Na yĩthĩĩtwe yĩilyĩ ũu. Oyu twĩka kwasya 2022, mũndũ nũvikĩte vandũ, Mũkenya wa kawaida ũla wa mwene nthĩ akasya, yu maũndũ, nyie nĩngwenda nyie mwene, yes, nĩthĩwe mesanĩ ĩsu. Aya. Ĩĩ, nĩkwĩw'a yu? Yes. Kũu nĩw'o kwĩtũ kyasya twĩthi na mbee, Mũkamba ndakatiwe. Ndakatiwe na ala angĩ. Tondũ kĩla mũndũ nũkũneena na andũ ala ũkwona makasya silikalĩ ya 2022. Mount Kenya nĩneenete na mũndũ ũla makwona akaseũvya nini, silikalĩ ya 2022. Rift Valley nĩĩkĩtũ, Western nĩĩkĩtũ, oyu nĩngwenda ũtavya Akamba, o naitũ Akamba nĩtũendee na kũneena. Ĩndĩ naitũ tũĩ kũ represent economic blueprint yitũ ya mũndũ ũla tũkwona eseũvya silikalĩ ya kyaũ ya 2022, tũmwĩe o naitũ waseũvya silikalĩ, twĩthĩe vaa na kĩĩ ve syĩndũ tũkwenda. Either nĩ sya ministries, nĩ sya ministers, cabinet secretaries, nĩ PS, nĩ ambassadors, nĩ kya, weze kwĩthĩa twĩ mwe, naitũ twonenge support yitũ. Kĩĩ nĩkyo tũkwenda. Na nĩkĩ Mũkamba ithyĩ tũtaasya twĩta president? Asu angĩ tũmapangiwe. Nĩ kwĩie twĩ na numbers. Na twĩtĩkĩle. Kuongea ukweli, it is important. Numbers sitũ. Kidogo, kidogo tu, o vaini. Nĩ kana Mũkamba ndene ĩvuso ya kũtongoesya Ndena na twĩtĩkĩle. Nĩw'o kĩtumi Kalonzo wĩthĩwa running mate all the time. Kwĩthĩa twĩthĩwa na numbers, kwĩthĩa Kalonzo 2013 atwĩkie presidential candidate. 2017 atwĩkie presidential. Na twĩtĩkĩle. Siasa is about numbers. Na niĩ naisye numbers sitũ nĩtũsiĩsĩ. Naisye, in 2013, kula ĩla twakũnie was about one point something. Oyu, ĩla sya 2017 was also not even 2 million. Ĩla tũprojectie sya 2022 is about 2.6 at most. Nĩkwĩw'a nĩkwasya? Wathi ngalĩ ĩĩ ĩngĩ, wĩthĩa syoo nĩ mbingangĩ mbee wa sitũ. Na nĩw'o kwĩw'a wĩkũlw'a nĩ kyaũ ũkwete mesanĩ. Etha nĩwĩsĩ ndwĩ na sya kwete mesa sya kwĩthĩwa president, naku lika ũmwĩe nĩtũmũnenge namba sitũ na itũ twenda the following. Ndũkwenda nĩkwasya? Nĩtwakwelewa, Mheshimiwa Banda. Twĩtĩkĩle. Ekai, the truth. Nũndũ wa masaa yu. Na nũndũ wa masaa nĩthi kwa Katethia. Na Katethia, nĩ wĩ react o yu, nũndũ wa masaa nĩenda kũkũlya ĩkũlyo ĩngĩ kĩvathũkany'o na kĩu twetha twaneenea. Ve na One Kenya Alliance, kana OKA, ĩla ĩna Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Wetangula, na Mheshimiwa Gideon Moi. Na kwĩanana na athomi aingĩ ma kĩũteti nĩ kana ndongoi ithi, ũndũ inakwatanĩte, nĩ kana inasiasya livoti ya BBI, nĩ kenda yavĩta wĩsaĩthya nĩmavanga silikalĩ yoo, ve na Deputy Prime Minister, ve na Prime Minister, ũu mũnini wa President, kĩndũ kya mũthemba ũsu. Na tũsyoka ũneeninĩ wa Mheshimiwa Mũthama, ũla tũneenanaa nake ĩkũmbĩnĩ ya siasa wa kyumwa mũvĩtu. Ũnethĩwa ayasya kana nthĩnĩ wa, kwĩanana nake, nthĩnĩ wa One Kenya Alliance, Mũkamba ndena kyake vo. Mũkamba kĩvĩla kĩnene, kĩla kĩnene ũnengetwe vo nĩ kĩvĩla kya mũnini wa President. Kethwa BBI ĩkavĩta. Na ĩ BBI yavalũka ĩ, Bwana Katethia ĩ, vakathi ata? Nũndũ twĩsĩ oyu vala ĩvikĩte ĩ mbee wa koti na twĩsĩ ũneenea mũno ĩũlũ wayo. Yavalũka, vakathi ata? Na ĩkũlyo ĩngĩ nĩ yo, One Kenya Alliance nĩyo ũsũngĩo. Nũndũ Mheshimiwa Kalonzo aineenea ĩũlũ wa mathikonĩ angĩ vanae vaa Masakũ, anĩsye kana One Kenya Alliance nĩyo ũsũngĩo. Katethia. Ĩĩ, nĩtũkwasya kana Bwana Erastus, Mũkamba ĩwasya ĩvutavutĩlya, ĩvũthasya na mũlũkĩle wayo. And still, nasye kana, no matter how tall you are, you must squat to lift yourself. Ona ũketha wasavĩte ata. Na iwa ivakyo, ndo mpaka kiara. You must lower yourself. Of course, yeah. Nasye kana twĩna One Kenya Alliance on board. Twĩna mũndũ ũkwĩtwa Ruto vaya. Wĩsĩ siasa nĩ ĩthaũ ya draft. Wa front kĩ, na wangu front kĩva? Kũfront kĩa kĩ. Nasi kana Ũkamba, kĩndũ kya mbee, kĩndũ kĩla twaneenea va, Ũkamba, kĩndũ kya mbee, mpaka ũprove kana Ukambani can be one. Ĩthĩwa na issues isu, mũndũ, Bwana Mbanda kũneenea, kana we can bargain. We cannot bargain if le flag bearer ũla wĩ vaa ĩũlũ ndatonya kwona kĩla ũtonya pull on board. Ndonya ũkombargain wasye nane nĩenda cabinet secretaries itano. Na kura ila nayo naiti on board. Negligible. Ndwĩsĩ ndũfaulu. Wĩmaanisha kana kĩndũ kya mbee no mpaka etha nĩ Ũkamba ũkĩtwa mobilize voter registration. Ũkĩsio kĩngĩ ũkĩtwa mobilize ni leaders ma ũze kwĩthĩa kĩndũ kĩla mwaete vaa on board, yani twĩna up hand. Ũkĩla ila community nĩ ũndũ ve twĩthioka. Vena Mombasa, vena Western, and wherever. Yes, ũnasĩ kana kũiva aya ma maũndũ ma kĩndũ kĩtwa NASA, that's One Kenya Alliance. One Kenya Alliance wa mĩsio ndwĩw'a no mũndũ kwĩtwa Raila atevo, lakini Gideon Moi oka on board. Kwĩthĩwa kwa Gideon Moi vaya, nĩenda kũtavya kana ũsu Uhuru Muigai Kenyatta. Technically. Na nĩngwenda kũmũnenga kongole. Nĩmwĩ Uhuru Muigai Kenyatta is a political genius. Na ena advisors articulate katika system yake. Na ĩĩ no system yo manage these guys. Nĩ kĩtumi kuona Raila ambĩĩe ũsemba hapa na pale, helter skelter. Nũndũ yĩthĩe Mount Kenya vaa iende, yambe yo manzo voters ya nini, voters mao. Awasia budget ila inakĩtie ũsoma the other day. Unaona kwa kalata. Ũvisi wa ũla Raila nini ila emoluments na allowances yananengetwe. He reduced. So those are signals kana something is being cooked. Yeah, yeah. Aya, underbridge. Katethye minũkĩlĩlya, yes, kũnenge ndatĩka ĩmwe, minũkĩlĩlya kĩu ũneenea, na ũneena ũneeni waku wa mũthya nũndũ wa masaa maitũ. Yes. Tafadhali. Kũu nasi kana yu kĩndũ kĩtwa BBI kĩvo. Na kĩvo is succession plan ya Uhuru Muigai Kenyatta. Nĩkyo kĩtumi ũkwona e so bitter. Wenda ũmanya kana mwanasiasa e for something, ũsiasya o reactions syake. Okay. Verbal, practically, ikya wendesye kĩsiasa. Na wasye mũndũ kwĩtwa Uhuru Muigai Kenyatta e for BBI. Nĩkyo kĩtumi ũkwona ala ma judges ena mĩthato mbingĩ amo. Na nũnaleio maete on board. So it means he's for that, eh? Okay. Yes. Yeah. Na ngũminĩa. Yeah, minĩkĩla tafadhali, ngũminĩkĩla. Second that. Nasi kana my rastas, even though nenda gwĩka some sort of a digression. Yeah. Nasi kana ve kĩndũ kĩtwa executive. Executive. Kĩndũ kĩtwa parliament, na kĩndũ kĩtwa judiciary. Judiciary. Isu nĩ itengo syaĩle kwĩthĩa na clear separation of powers. Sawa sawa? Ile kwĩthĩa, vale kwĩthĩa na clear separation of powers. Nũndũ yu, for example, like the other day, ndinokie, onendesyo pilika pilika syakwa, wa Masakũ ĩĩ itũ. No example ngũnengane. Na nakwatiwa vandũ vana nĩ kanzũ. Isu i system ya executive. Haraka haraka na twanze speed. So why it not for the judiciary ye kwapia katika magistrates court na court ĩthukĩĩsye kesi yakwa independently. Ũkopana rasta wa ndithi hapa. Wĩthĩa yu wasya nĩ prison va Machakos. Pole kwa kĩu, kĩnya chuo. But because we have a clear separation of powers between the executive and the judiciary, that is why I'm here. So najivunia. Okay. So nĩtokania tongo ikenda kwĩthĩa. Yes. Itengo syonthe. Nũkĩla point isu. Yeah. Yes. Point yaku nĩumĩla nesa. Right. Nĩ mũvea mũno Katethya. Kabisa. Haya. Yeah. Mheshimiwa, wĩneenea kĩu tũneenea kya One Kenya Alliance, kya BBI, nĩenda ũkĩkĩe kyonthe kwa ũneeni waku wa mũthya, ndatĩka 1 na second 30. Thank you, Bwana Erastus. Kĩndũ kya mbee nĩenda kwasya kana kũi mũtongoi kana kũi mbaĩ yĩete ũsumbĩ yĩ yoka. Lazima tũkembwa coalition. Okay. Ona wauma katika community yĩva, nĩwĩmantha andũ nĩ kenda maũtetheesye kũete ũsumbĩ. Na kwoou One Kenya Alliance, ketha no makwatane, nyie to me, yĩtha yĩ entity nzeo. nĩ kenda tũtonya ũvikĩla vau twendete. Okay. Nĩtwĩsĩ twĩ Akamba twĩthyoka tũikwatwa, twĩetwa ũsumbĩ, lakini no mpaka tĩkĩe andũ angĩ nĩ ketha tũtonye kũvikĩla vau. Yes. Kya kelĩ, kĩu wakũlya kya BBI, ve kĩndũ ngwenda kana no nendaa Akenya maelewe. Nĩwĩsĩ andũ mena makũlyo maingĩ, mayasya twe BBI yete Prime Minister, BBI yete kyaũ. Lakini ũnokasya formation ĩla twĩ nayo ũmũnthĩ ũũ, ũkasya mũndũ ta Matiang'i. Kwa Matiang'i no Prime Minister, no kũla ofisi yake ndwĩ nthĩnĩ ya constitution. Nũndũ nĩwe minister ũla superior than the others. Nĩwe overall wa CSs. Na ketha twĩ nake ũmũnthĩ ũũ, ketha twĩ nake ũmũnthĩ ũũ na kũte katiba, akekĩwa katibanĩ, nĩ kyaũ kĩnene ũtonya kũũmĩsya nthĩ nakyo? Tĩlĩo sisya kĩla kĩ BBI-nĩ, ĩla ĩkũka, that is, ketha nĩ kũka. Ĩla ĩkavĩta. Ĩĩ, tũkosisya na ngilasi yakwa ĩtialĩtye kĩw'ũ nusu yusũe kana yĩna kĩw'ũ nusu. Yu tũkosisya kĩw'ũ na glass half empty. Tĩsisye kĩla kĩvo twasye ĩ. Kĩla kĩ nthĩnĩ. Ĩĩ, kĩla kĩ nthĩnĩ. Na nĩnĩsĩ kĩu nĩkyo nĩ kĩndũ kĩtonya kũtetheesya. Na kĩtonya ũsenzya isio sitũ mũno. Nĩ mũvea mũno Mheshimiwa Steve Ekalakala. Nĩsĩ maũndũ nĩ maingĩ, lakini nũndũ wa masaa, twĩvika vau ngalĩkonĩ ya kwaku. Kũu Mheshimiwa Banda naku twĩminũkĩlĩlya. Ndweke nĩminĩte sya Kalakala. Aha, tafadhali kwa ndatĩka ĩmwe. Thank you. Na ndatĩka ĩmwe ĩthela. Yes. Nĩw'o ngwasya ĩndĩ kwa andũ ma Kalakala, nĩtwendee na ũtethya syĩndũ mbingĩ ila twaneenanĩisye twambĩĩsye na ũĩmi. Twĩna mũvea wa World Bank ũkwĩtwa twakia cereal store kĩsionĩ kya Ekalakala, nĩ kenda wĩthĩe ũĩmi nĩwookĩla. Okay. Nĩtũkwatanĩte CBOs nĩ kenda, tondũ nũtũfund waseũvya cereal store isu, wĩthĩe aĩmi maitũ yu ti ĩla manasya makaiaa lĩu woo vaa. Na syĩndũ sya mũthemba ũsu, nĩtũkwaka maovisi ma ward, nĩ kenda wĩthĩe still andũ masakũa mayũthi ũthũkũmĩwa plotinĩ. Ve na ovisi specific vala andũ makoka kũkwata maendeeo na syĩndũ mbingĩ mbingĩ ila tĩthĩte tikũna nthĩnĩ wa ward sitũ. Na vamwe na andũ ma Masakũ, okay, ta nĩ chairman wa finance, nĩtũendee na kũseũvya sector ĩsu, ũkethĩa andũ maitũ maekie kũtinda malĩsĩtwe malolinĩ matwaĩtwe kotinĩ, nũndũ wa syĩndũ nini nini. Mheshimiwa, ila itaĩlĩte kwĩthĩwa. Nũmbĩtĩkĩlĩte. Nĩ asante, Bwana Erastus. Nĩngũkwĩta yĩngĩ, nĩngũkwatha kyathĩ. Tũkonenia isu yu. Thank you. Isu yu, tũkonenia. Tafadhali kwa ndaĩa. Sawa, sawa. Aya, Mheshimiwa Banda, please, ndatĩka ĩmwe, tũminũkĩle kĩlungu. Yo One Alliance, yo kwĩtwa nĩtwa One One Kenya Alliance. Ĩla tũmĩta Cerelac Alliance, nĩyo ĩkwĩtwa na andũ. Na wasisya andũ ala makwĩtwa Kenya ĩsu Alliance, onthe mena interest syoo. Kĩla ũmwe, ethĩa nĩ Kalonzo, ena interest yake ta mũndũ. Ndamba kwĩtĩkĩla kũsupport Musalia. Tondũ nake Musalia nũkwenda kwĩthĩwa mũsumbĩ na ena interest syake. Gideon nũkwenda kwĩthĩwa mũsumbĩ na ena interest syake. Kyoũ ningĩ, Wetangula nũkwenda kwĩthĩwa mũsumbĩ na ena kyawe interest yake. Kwoou wasisya andũ asu onthe, kĩla ũmwe ena interest kyawe yake. Kwoou vai ũmwe ũtonya ũsupport wĩvaĩ ũla ũngĩ. Nũkwelewa ndĩ kwasya? Na andũ aa onthe, ethĩwa no imayama kũmanya presidential candidate woo nũũ, eka ngũtavye, vu akethwa na wĩa mwingĩ. Kelĩ, wasisya BBI. BBI is dead. Na twĩtĩkĩlei. Yo BBI, judiciary nĩnaisye it is irregular, it is unconstitutional. Nũkwĩw'a ndĩ kwasya? Kwoou ona mwekany'a ata? Na nĩw'o andũ masya, Kenya ĩna veva wa Ngai. Veva wa Ngai ata? Tondũ andũ aa mena vinya wa ũtongoi. Nĩmanaforce Kenyans malea kwĩka public participation, okay, matwaa syĩndũ ikũlea vandũ, lakini nayo judiciary ĩnoka ĩneka ata? Ĩnalea. Okay. Kũthi na mbee tũkyũkominĩkĩlya. Nĩngwenda kwasya, nĩngwenda ũtũngĩa, yes, kwa mbaĩ ya Mũkamba ndaĩa nene mũno a mũndũ ta Mũthama. Ũla ũnookĩlya nasya mbaĩ ya Mũkamba no ĩsenzisye ũta. Na anasakũlĩwa ta chairman wa UDA. Kenya yonthe, ti kachama ka Masakũ, ti kachama ka Kitui, ti chama kya nini, Masakũ kana Makueni na kyaũ, nĩ chama ya Kenya yonthe. Na nĩkwĩtũ kyasya, ithyĩ ta Akamba oyu twĩtĩkĩlei kana center yitũ ya kũbargain yu ĩ vaĩ, ĩ vau. Na twĩkaatiwe ĩtina ta mbaĩ ya Mũkamba ala angĩ meithi kwĩka ata ĩ, kũseũvya ũsumbĩ, twĩthĩwe twĩ vu nthĩnĩ kwĩsĩla kwa UDA na atongoi ta Mũthama na ala angĩ. Nĩ mũvea mũno, point yaku nĩuma nesa. Na ketha ve kĩndũ kyatiwa nza, tafadhali atongoi nĩmũndekea vu tũkaendeea ĩla ingĩ. No discussion nĩkwesa kũendeea mpaka tũkesa ĩthĩa ona camera person witũ makomie. Na ti ũseo. Kũu, mwendwa mũsyaĩĩsya naku nĩ mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũnyuva kameme kau ka mavisa ka Mũtongoi TV. Nĩsĩ maũtũmani nĩ maingĩ vyũ nthĩnĩ wa YouTube, nthĩnĩ wa Facebook, nthĩnĩ wa Twitter, nthĩnĩ wa namba itũ ũtũmani mũkuvĩ. Etha nĩnasoma ũtũmani waku, tafadhali nũndekea tũkesa ũkomana vaya nza, tũinywa kyĩũmbĩe, rasi wendo nasoma ũtũmani waku. Nye ndietye wekio kĩseveni nũndũ wa kũema ũsoma ũtũmani waku. Maũtũmani ti maingĩ, simũ, nĩ simũ mwakũna ingĩ, mũkũna ingĩ, syĩ mbĩsĩ mũno. Nĩ mũvea wĩ mwanya mũno. Twethĩwa nake Mheshimiwa Stephen Mwanthi, na ũla nĩ MCA wa Ekalakala, nĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ. Twĩ naye Katethia, na ũla nĩ political activist, na ena mea ma kũtya kĩvĩla kya MCA, nĩkwĩtha isu ti sya ũmũnthĩ. Kwa ngutanie. Aya, twĩ nake Mheshimiwa Banda, ũla nĩwe coordinator wa Hustler Movement kũya kauntinĩ ya Kitui, na o ĩngĩ wetasya kĩvĩla kya MP nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kitui kya Katĩ. Nũkesa ũka ĩngĩ atũelesye kana nũkwĩtya 2022. Nakwa nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nditũngĩa mũvea ala onthe mavikie na kũkwaĩlĩlya makamera people maitũ, ala maũmĩanĩsya naitũ. Twambie nake Joshua Philip, nake Bwana Joseph Kawinzi, na ĩndĩ director Mr. Charles, maitetheanĩsya na